Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidin nabiyil mab'usat wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa i'timad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wa qala ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basyiran wa nazira, walakin aktsaran nas la ya'lamun." Wa qala ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al jahlu ra'sul kabirah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tarkul ta'allum kabirah." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa amalin la yurfa', wa du'ain la yusma', wa qalbin la yakhsha', wa nafsin la tusyba', wa ainin la tudma'. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sadaqallahul azim. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah hingga dengan malam nyoe, hingga dengan saat nyoe, hingga dengan detik minit nyoe, mantong neubri keuseumpatan keupeurcayaan keupada geutanyoe, bandum inong dan agam, ahli keuturonan geutanyoe, beurada dalam peungakuan iman, walaupun banyak keujanggalan di dalam keuhidupan geutanyoe, teutapi kalau seandainya geutanyoe terus berbenah diri, geutanyoe selalu saja ingin belajar untuk lebih mengerti, maka Allah siap geuteurimong keukurangan geutanyoe. Allah siap neutôb keukurangan geutanyoe. Insya Allah, Allah akan siap neuridai geutanyoe kalau seandainya geutanyoe mengakui dengan sebenar-benar pengakuan di mana banyak-banyak keukurangan nyang na bak geutanyoe. Dan alhamdulillah, Allah Ta'ala mantong neubri keuseumpatan keupada geutanyoe untuk terus beurada dalam keuadaan Islam, walaupun le that desya nyang geutanyoe lakukan, baik ureuëng inong ataupun ureuëng agam, seucara tidak sadar ataupun seucara sengaja, tateupeue lé geutanyoe ata nyan han jeuet meunan dalam Islam. Tapi lé geutanyoe hana kuasa untuk talawan. Keukuatan syaitan leubeh kuat, keukuatan nafsu leubeh menguasai keuhidupan geutanyoe. Sehingga deungon keuhidupan geutanyoe di dunia nyoe nyang tapeugah droe ureuëng Islam, teutapi sayang, banyak sekali hal yang bertentangan dengan aturan Allah, banyak sekali hal yang bertentangan dengan aturan-aturan yang ada dalam Islam. Maka oleh karena nyan, rahmat Allah kepada geutanyoe, walaupun hana sering, walaupun hana sabe-sabe, paling tidak dalam sithon-sithon tiga watée buleuen Maulid lagée nyoe, geutanyoe taundang, tajak kalon siapa-siapa nyang geutanyoe sepakati daripada ureuëng nyang geutanyoe percayai untuk neupeugah haba sikrek dua deungon geutanyoe. Walaupun setiap daripada mingguan geutanyoe, baik inong dan agam, aneuëk muda dan aneuëk dara, geutanyoe na dalam pengajian. Tetapi inilah bukti geutanyoe serius, adak jeuet lheueh tadeungoe haba malam nyoe, beu le perubahan daripada nyang ka-ka lewat, beu leubeh le keubajikan dibandingkan deungon keujahatan. Artinya, minimalkan keusalahan geutanyoe, kurangi keujahatan geutanyoe, baik keujahatan seucara zahiriah ataupun keujahatan seucara batiniah. Dikarenakan Allah sabe-sabe neukalon neungieng geutanyoe. Bahkan Allah Taala sabe neupeugah bak geutanyoe, cuman geutanyoe hana deuh tadeungoe, "Ya ibadi, inni ud'uka ilayya." Wahai hamba meutuwah, wahai hamba-hamba Lôn, neupeugah lé Allah, uroe ngon malam Lôn sabe Lôn hôi gata keu tawoe bak Lôn. Artinya, bék tuwoe gata tinggai inan dalam dunia. Ada tempat yang telah Saya sediakan, ada syurga, ada neraka. Kalian datang daripada syurga, nenek moyang kalian datang daripada syurga. Wahai hamba, kembalilah kepada ridha Lôn, syurga Lôn akan Lôn pertempatkan gata nyang na di dalam nyan. Allah Taala sayang keu geutanyoe. Tapi tanyoe lagée droe teuh inoe. Tanyoe lam donya nyoe lagée droe teuh. Lagée neupeugah lé Junaid Al-Baghdadi, gobnyan na sidroe sahabat, sidroe aulia Allah. Bak saboh malam, lé aulia Allah Taala, teman daripada Junaid Al-Baghdadi, bermimpi seolah-olah beliau melihat bagaimana sebenarnya telah datangnya kiamat. Dan seolah-olah beliau sedang berbicara dengan Allah. Man ék jeuet, Teungku? Ék jeuet teuma ureuëng udeb dalam dunia meurumpok deungon Allah. Nyan bék tatanyong lé geutanyoe, ku hai teuh muphom teuh. Geutanyoe tadeungoe mantong nyang ka neupeugah lé para ulama nyan hana salah. Inti daripada pembicaraan sahabat daripada Junaid Al-Baghdadi. Allah Taala nyang sang neupeugah bak Junaid, bak syedara Junaid, bak ngon daripada Junaid Al-Baghdadi, nyang nan gobnyan adalah Sari Yukti. "Wahai Sari," kata Allah, "di saat Lôn ciptakan manusia, watée Lôn peuna manusia pertama sekali, Lôn teumanyong bak manusia, adakah mereka akan tunduk dan patuh dan cinta kepada-Ku? Maka ketahuilah, wahai Sari," kata Allah, "mandum manusia mengakui dengan sejujur-jujurnya, sigohlom jih Lôn peulahé u dunia, nyoe sama dengan awai that baroe jih, watée geutanyoe gohlom lahé tajak keunoe u dunia. Mandum teusabat. Semuanya mengakui yang bahwa kita akan taat dan patuh kepada Allah. Tetapi kejadian bertolak belakang dengan pengakuan geutanyoe di alam rahim. Watée geutanyoe mantong tinggai dalam rahim mak teuh baroe jih, sabe tameujanji taakui bak Allah nyang bahwa tanyoe tajak u dunia nyoe akan taibadah, jauh daripada maksiat, jauh daripada kejahatan, dan geutanyoe akan tapeugah, takalon tapeugah bak Allah nyang bahwa kita akan siap menyembah Allah dalam keadaan 24 jam. Tetapi watée trok keunoe u dunia, neubri akal lé Allah, neupeurayeuk geutanyoe bacut-bacut deungon rahmat Allah. Tiba-tiba geutanyoe taputarkan haluan, geutanyoe taputar arah. Dari ata tapeugah baroe jih geutanyoe tapatéh Allah, óh watée dudoe geutanyoe jeuet keu hamba dunia. 90% neupeugah lé Allah, manusia nyang ka lôn peulahé u donya, manusia nyang ka lôn peurayeuk dalam dunia, nyang ka lôn bri keuseumpatan udeb dalam dunia, inong dan agam sama alasan, inong dan agam mereka sama-sama meulawan lôn neupeugah lé Allah, dan juga teumasok nyang neupeugah lé Allah Taala roh geutanyoe mak. Lé geutanyoe tajeuet keubah luho deumi péng 15 ribée. Geutanyoe tajeuet peuteulat seumayang asa deumi bak tapeuleueh keureuja teubacut treuk. Hana yuem tawaran Allah, leubeh beurharga bak geutanyoe tawaran dunia. Makanya wajar Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, 99% manusia nyoe nyang tinggai lam dunia asoe nuraka. Cuman bacut, illalladzina amanu wa amilus shalihat. Cuman bacut nyang tinggai dalam dunia nyan, nyang ridha, nyang peucaya, nyang siap deungon segala hal nyang neucuba lé Allah. Artinya, taat di ateueh peurintah Allah, lé geutanyoe siap menjalani aturan Allah. Pakon sampai lagée nyan? Dikarenakan lam Quran Allah Taala neupeugah cit, "Wa mal hayatud dunya illal mataul ghurur." Sebenarnya, target geutanyoe lam dunia nyoe kon dunia, mak. Bang, target geutanyoe dalam dunia kon dunia. Peue cit? "Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Watée tanyoe lheueh geusidang lé Allah Taala uroe kiamat singoh, segala persoalan mandum ka selesai. Kita semua berharap glah daripada apui nuraka Jahannam. "Faman zuhziha 'anin nar," lepas daripada neraka. "Wa udkhilal jannah," bahagia geutanyoe tatamong dalam syurga. "Faqad faz," inilah sukses yang sebenar-benar sukses di dunia dan di akhirat. Cuman ék glah tateungoh uroe kiamat, Allah Taala keuneuk peugah, kebanyakan manusia han glah. Toh manusia nyan, nyoe keuh geutanyoe. Nyoe lheueh tadeungoe haba nyoe, lheueh haba malam nyoe lôn ataupun droeneuh. Ilôn lôn peugah bak droeneuh nyang kubé buet lôn peugah bak droe lôn. Cuman lé ureuëng droeneuh deungoe haba lôn. Nyang seubeutôi jih kon ata nyang lôn peugah nyoe nyang peureulée neudeungoe. Teutapi lé geutanyoe malam nyoe ureuëng droeneuh seubeutôi jih ata nyoe neuteupeue. Teutapi hana tatu'oh peugah kadang. Na ata nyan dalam até maséng-maséng. Meunyoe droeneuh hana lam até neuh lagée ata lôn peugah, droe han trok keunoe malam nyoe. Lagée nyoe kunci udeb lam donya. Kalau Allah ingin mempertemukan geutanyoe deungon putra nyang na dalam até tanyoe, nan nyan cara droe keu Allah. Nyoe ureuëng droeneuh nyang ka trok-trok keunoe, muda ataupun tuha, inong ataupun agam, nyoe nyang lôn peugah nyoe seubeutôi jih ureuëng droeneuh neuteupeue cit. Cuman hana neutu'oh peugah. Inilah perlu, penting sekali-kali geutanyoe tameuduek-duek deungon ureuëng nyang jeuet peugah. Dan ilôn ureuëng nyang peugah, lôn meudoá bak Allah lagée lôn peugah bak droeneuh beumuphom droe lôn. Dan neumeudoá keu lôn, bék tuwoe lôn lheueh lôn peugah keu droeneuh. "Wa mal hayatud dunya illal mataul ghurur." Sebenarnya kita yakin, dunia ini adalah permainan. Dunia ini adalah fatamorgana. Dunia ini hanya tipuan belaka. Sehebat apapun dunia nyang na bak geutanyoe, kalau kita tidak berpisah dengan dunia, dunialah yang akan geupeufana lé Allah. Artinya akan terjadi kiamat kelak. Makanya Allah Taala neupeugah, "Ya ibadi inni ud'u ilayya." Wahai hamba meutuwah, lôn uroe malam lôn hôi gata keupada lôn. "Walakin tadhhab ila ghairi." Teutapi lé gata, hai manusia, lôn iwoe bak lôn kon bak lôn kawoe, kabeudôh droe keu kajak ho laén. Allah Taala óh watée siuroe simalam geuteuntukan dalam syariat nyoe na azan. Kadang-kadang lam gampông azan limong watée meubeurlaku tan lé. Meulasah nyang na lagak-lagak, miek nyang na raya-raya su. Hana soe peulaku pih azan inan di meulasah. Lé geutanyoe seolah-olah na peue laén, dan lé geutanyoe nyang deuh tadeungoe azan, kon tacok ie seumahyang tajak seumahyang, tabeudôh geutanyoe tajak ho laén. Makanya Allah Taala geukheun, "Wa tadhhab ila ghairi." Ridha gata, seunang gata, lôn hôi gata lôn iwoe bak lôn, tapi tabeudôh gata tajak ho laén. "Wa anta tad'u ilayya an tarhamani, an tarhamka." I gata, hai manusia, uroe malam talakée bak lôn beulôn sayang keu gata. Memang ka nyoe lagée nyan. Hai tanyoe uroe malam tameudoá bak Allah Taala, "Ya Allah, neubri rahmat keu lôn," seumayang that. "Ya Allah, neupuroh lôn dalam syeuruga pangkai meulimong that. Ya Allah, neupeumudah raseuki lôn." Lé geutanyoe ata-ata that tapeugah bak Allah. Meulimpah yo teuma nyang geupeususah lé Allah. Seudangkan udeb geutanyoe uroe malam tapeususah agama Allah. Rugoe Rasulullah beujuang, hék geuh para sahabat geumuprang. Abéh hareuta dum nek-nek geutanyoe bak geupeutheun agama nyoe beutrok bak geutanyoe. Teutapi watée trok bak geutanyoe uroe nyoe, mangat-mangat mantong tareuleuh. Lé aneuëk dara hana jitusoe nan droe, lé aneuëk muda hana jitusoe nan droe, lé aneuëk manyak lawét nyoe ilawan ma uroe-uroe malam. Padahai aturan nyang na dalam Al-Quran, tateupeue lé geutanyoe, lawan ureuëng syiek hareuem tamong syeuruga. Maka nibak malam nyoe, mari sama-sama ureuëng syiek meutuwah, aduen-aduen banmandum, adék-adék, abang-abang, hidupkan balai pengajian. Peuudeb beuet nyang na dalam gampông. Bék neupeubeuo droe siuroe sagai hana tabeuet tieb uroe. Lam 3 minggu tanyoe ureuëng inong na beuet sigoe. Takubah buet sigoe. Bék tajak ho laén siuroe lam sijeuem nyan hanjeuet. Cuman 3 minggu sigoe. Nyoe lagée nyoe ramé teumalam nyoe tabeudôh tajak keunoe. Nyoe lheueh acara malam nyoe, beulagée nyoe ramé neubeudôh neujak beuet. Nyan teungku barô beurhasil dakwah. Meunyoe hana, dakwah malam nyoe kon ridha neujok lé Allah, tapi Allah Taala meutamah beungéh geuh. Artinya, setelah kita tahu tentang kebenaran, kita secara terang-terangan bertolak belakang dengan ata nyang ka tateupeue. Meunan cit lé ureuëng agam, hana hebat geutanyoe taduek bak keudè kupi trok poh 3 malam. Maghrib tateubiet tajak duek bak keudè kupi. Memang uroe hék teungku. Watée malam beuet lé geutanyoe ureuëng agam. Simalam mantong, lheueh maghrib, nyoe lagée ramé neuduek iyup tenda nyan, iyup teuratak nyan. Meunyoe droeneuh ureuëng Islam umat Nabi Muhammad, yo neuh keu neuraka, hawa keu syeuruga, Allah Taala siap geupeuamphon desya geutanyoe. Bukti jih, buktikan dulu di hadapan Allah nyang bahwa geutanyoe han talawan lé Allah. Lagée ramé neumalam nyoe neujak beuet. Meunyoe lagée nyoe gagah geutanyoe bak tajak beuet, mungkin teungku. Kon mungkin, pasti Allah Taala akan geuubah nasib geutanyoe keupada keuhidupan nyang leubeh baik. Meunan cit aneuëk muda, meunan cit di aneuëk dara. Mari sama-sama lé geutanyoe tawoe bak keubeunaran, riwang bak Allah, riwang bak aturan Rasulillah, tariwang bak haba para alim ulama. Bék that tajak peulalée droe teungku hana soe peuingat. Ilôn treb-treb sigoe lôn beudôh lôn jak keunoe bak droe, nyoe nyang keudua goe lôn jak. Berarti lôn jak awai, ujeuen raya. Ureuëng droe neupakat peujadeh. Hana lôn peukeucewa ureuëng droe nyang ujeuen tapeugah haba padum-padum thon nyang ka u likot. Baroesa neutelepon lôn lé gurée, neupeugah, "Abiya neujak keulayi keunoe bak kamoe sigoe." Neulakée ureuëng droe na pilehan watée dan dudoe na tawaran laén. Lôn peugah nyang na watée malam Sabtu peuki. Hana mungken, lôn teupeue ureuëng droe hana mungken neumulod uroe Jumat. Teutapi, hebat ureuëng droe. Nyoe inoe seumangat lôn, adak kureueng seuhat lôn. Adak beurangkaban jiôh bak kamoe jak. Teupeutheun-peutheun walaupun le-le goe piôh. Bak neutem peugét mulod leubeh awai. Neupreh simalam, nyang peunteng pajan nyang na watée. Bék rugoe tameupreh-preh teungku. Ilôn lôn lingkeue gunong lôn beudôh lôn jak keunoe. Lôn teubiet i rumoh sakét, lôn plueng keunoe bak droeneuh. Bék keucewa ureuëng droeneuh, bék keucewa aneuëk droeneuh. Hék that bak dipeugét acara. Cuman meunyoe lheueh tapeugét acara lagée nyoe, ilôn lheueh lôn peugah haba ngon droeneuh ubé-bé ék lôn peugah. Ubé-bé itheun lé badan lôn. Kadang-kadang trok 'et poh 11, kadang-kadang leubeh teubacut, ataupun kureueng bak nyan. Hana tateuoh kiban keuheundak Allah. Peue atra nyang na laba geutanyoe? Lôn hék, droeneuh tan faedah. Nak mandai kata lôn éh rumoh sakét siat treuk, mungken na ubat keu lôn biôh treuk. Kadang na ubat. Teutapi bak lôn pike ureuëng droeneuh inoe ka neupreh, maka lé kamoe juga siap untuk kamoe jak. Bék neuboh yum lôn, mak. Neuboh yum gaséh sayang Allah. Neuboh yum gaséh sayang Rasulillah. Neuboh yum doa-doa ureuëng jameun. Neuboh yum peungakuan Rasulillah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Tanyoe ureuëng gét, na cara bak Allah geuneuk peugét. Adak beurangkaban batat brok akhlak geutanyoe. Tapi meunyoe Allah mantong sayang keu geutanyoe, cit na cara lé geutanyoe untuk taneuk mita iéleumé supaya geutanyoe ngat leubeh jroh deungon Allah. Seumoga mukaddimah nyang lôn peugah nyoe, andai kata han ék lé lôn peugah haba lheueh nyoe, asoe daripada narit nyang reuncana lôn peugah, lôn jak dari gampông memang nyoe reuncana lôn peugah. Andai kata lôn malam nyoe lôn woe bak Allah, soe teuoh keuheundak Allah lôn meuninggai, hana meureumpok lé deungon ureuëng droeneuh, maka apa yang saya cita-citakan, nyang lôn reuncana neuk peugah, ka lheueh lôn sampaikan. Intinya, bék lé neupeubuet maksiet, bék lé neulawan Allah, neukada seumayang nyang ka neukeubah, kareuna Malik Mawöt hana geupreh pajan siab geutanyoe. Malik Mawöt geujak cok janji, pajan bukti nyang ka geujok lé Allah. Kuburan ipreh geutanyoe. Ureuëng syik geutanyoe geupreh doá geutanyoe. Ureuëng syik geutanyoe geupreh kiriman doá bak geutanyoe, geupreh seudeukah bak geutanyoe aneuëk. Nyang ka lheueh geujak cah uteuen jameun keu teumpat duek geutanyoe uroe nyoe. Nyan peujuangan ma teuh, peujuangan yah teuh. Dan lôn peusan bak droeneuh, tuha muda inong agam, bék neupeujareueng droe lé deungon agama. Artinya, di mana ada pengajian, meunyoe na beuet i gampông, neujak i gampông. Na beuet bak gampông teutangga, meunyoe hana meusigoe malam. Peue teuma nyang ka masalah that, nyang ka jeuet malée teuh raya, tabeudôh geutanyoe tajak beuet u gampông gob, gampông teutangga. Meutaduek siat piléh Maghrib, insya Teungku ka treun. Paling tidak roh tanyoe dalam pengakuan Nabi, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Ureuëng nyang teubiet i rumoh, cok aneuëk, cok peurumoh, óh watée lheueh Maghrib tateubiet siat, bék tajak u keudè. Ho cit, ila talibil ilmi. Pat nyang na ureuëng seumeubeuet beudôh jak duek siat. Muphom hana muphom tugaih tanyoe jak. Kana kal mujahidin. Tanyoe geukira ureuëng nyang peujuang agama Allah. Wa iza mata, mata syahida. Meunyoe maté Teungku ka teuntée geubri syahid lé Allah. Wa iza mata, mata ajran. Wa iza mata, mata syahida. Wa iza ada, ada bi ajran azima. Teukeudi maté, geubri pahala syahid. Teukeudi udeb, akan tareumpok bantuan Allah. Andai kata geutanyoe tawoe bak Allah dalam keuadaan tamita iéleumé agama, Allah akan neupulang aneuëk gunci syeuruga keupada ureuëng nyang seutia deungon agama Allah. Lôn yakin ureuëng droen muphom haba lôn malam nyoe. Ka sigohlom tapeugah ba panyang. Ilôn mak, bang, lôn jak keunoe malam nyoe, lôn jak mé beurita bak ureuëng droen. Entah 2-3 thon nyang ka u likot, lôn mantong teuingat lôn ata nyang lôn peugah bak ureuëng droen dan insya Allah mantong neupeusehat pikeran lé Allah. Nyang ka lheueh lôn peugah bak gob nyan teuingat. Padum thon nyang ka u likot lôn na lôn cukot bak ureuëng droen. Dan ureuëng droen juga nan deungoe, paléng-paléng nyang hana lé deungoe ureuëng nyang ka geuwoe bak Allah. Sabab meulikot geuwoe lôn na ureuëng maté, na padum-padum droe na beurita. Hai meuninggai keudroe keuh, meuninggai ngon lôn. Meuninggai keudroe keuh. Watée nyan lôn mantong lôn sampaikan, kiban cara tanyoe taseumike keu umat Nabi Muhammad bék udeb dalam keuadaan seungsara. Walaupun droe teuseungsara, tapi bahagia tanyoe Teungku watée tabantu gob. Meuhi tanyoe ureuëng kaya watée tatem bantu ureuëng nyang leubeh gasien bak geutanyoe. Ét 2-3 thon nyang ka u likot, pribadi lôn gohlom na jawaban. Teutapi alhamdulillah, deungon doa gurée-gurée, deungon peumikiran nyang na bak Ayah Sub, dan dukungan daripada gurée-gurée tanyoe nyang laén, leumah lah cara Teungku Lawét nyoe bacut-bacut meulalui program BMU nyang ban neunonton tanyoe. Nyan BMU nyan nyang peudong Ayah Sub Jeunieb di ateueh idhin hai gurée-gurée. Tanyoe ladang untuk beuramal, ladang untuk tabantu umat Nabi Muhammad. Malée Teungku pribadi teuh, hai lôn malée lôn, keucewa lôn, bahkan meurasa minder lôn. Sang-sang malée até lôn. Watée lôn peugah droe lôn umat Nabi Muhammad, malée keudroe lôn. Pakon ék malée? Meunyoe lôn umat Nabi Muhammad, peue atra nyang ka lheueh lôn peubuet keupada umat Nabi Muhammad? Nyoe dari jameun keu jameun Teungku hana jawaban. Aneuëk yatim nyang tinggai dalam nanggroe, ka hai tapike aneuëk yatim jiôh, aneuëk yatim nyang na i nanggroe droe teuh. Kiban cara aneuëk nyan beuna peundidikan. Alhamdulillah dudoe ngon doa ramé-ramé, ngon izin daripada gurée, lôn peudong balée na saboh dua i Jeunieb, neuboh nan lé Abu Mudi Dayah Rohul Mudi Al-Aziziyah. Alhamdulillah neupeubeuhe lôn lé Allah. Lôn tampung aneuëk-aneuëk nyang hana lé yah, dan juga lôn teurimong aneuëk nyang mantong na ma, nyang mantong na yah. Artinya dayah nyan tateurimong mandum. Cuman keu aneuëk yatim nyoe lôn peuistimewa. Teukeudi meunyoe na inoe gampông nyoe, nyang neuneuk jak jok keudeh lôn teurimong, teutapi nyang lôn tueng aneuëk agam. Meunyoe inong mak hana teumpat, kon han lôn tueng. Aneuk yatim padum umu beurangkadub jeuet. Asai item jak beuet, bunoe na lôn peugah bak ureueng nyoe teuduek-duek pajoh khanduri. Neuteurimong Abiya meunyo aneuk yatim, lôn teurimong, tapi bèk batat-batat that. Ék na ukuran bèk batat, bèk ipajoh gayong-gayong. Nyan musibah lôn. Ha, meunyo ipajoh bu mantong hana masalah, bukah pinggan nyan jeuet tabloe laén. Tapi meunyo bak tingkat ipajoh gayong nyang na bak kulah nyoe musibah. Ha, bèk ipajoh pipa-pipa PDAM. Nyan hék that toke, ya. Bèk batat-batat that. Nyang nan aneuk yatim memang batat. Nyang teupikirkan bak lôn, bèk sampai deungon sabab hana ayah, aneuk nyoe jiôh daripada peumahaman agama. Watèe aneuk nyoe singoh jipeubuet salah kareuna hana muphom agama, lôn, walaupun aneuk yatim daerah nyoe, lôn uroe kiamat wajéb lôn tanggong jaweueb cit deungon Allah seucara umum, kareuna jih umat Nabi Muhammad. Andai kata neujok, lôn teurimong. Nyang keudua, lôn jak keunoe bak droeneuh. Awai Teungku gohlom deuh program nyoe. Dudoe neujok BMU nyoe bak lôn lé ayah, neuangkat lôn di ateueh keutua, artinya lôn jaga that BMU nyoe. Putra lé BMU nyan Barisan Muda Umat, putra tugaih bak BMU nyan. Uroe nyoe nyang ka meuhina tugaih bacut, lheueh tapeugöt pengumuman ka han tatanggong jaweueb. Tugaih uroe nyoe pat na rumoh nyang beutôi-beutôi han jeuet pakék, rumoh ureueng gasien, fakir miskin, aneuk yatim, watèe ka sép péng tapeugöt. Nyoe kupeugah bak droeneuh, bèk enteuk kutrön inoe ka na jok proposal bak lôn, kupéh deungon proposal. Ha, kon kujak bagi-bagi rumoh. Lôn keujak peugah, watèe ka sép péng, tapeugöt. Padum ukuran péng saboh rumoh meunyo bak ureueng droeneuh? 30 juta nyang ka tapeulaku hai rumoh jeuet lah geumeurului. Teukeudi meunyo ujeuen han lé tirih, han lé payah geuéh lam ie ujeuen. Ukuran rumoh 30 juta, taikat bata bacut, tapakék bintéh, triplek, 8 mili ataupun 7 mili, óh lheueh nyan taboh ubong, rayeuk rumoh dua boh kama, meudapu tan, keu teumpat geumeurului ureueng gasien siat. Keu teumpat geuduek siat, dang-dang geuwoe bak Allah, keu teumpat geuibadat. Rata-rata nyang ka tapeulaku nyoe rumoh aneuk yatim. Nyang taneuk jok aneuk gunci dalam minggu nyoe ataupun dalam buleuen 12 nyoe lhèe boh treuk. Rumoh ka lheueh, alhamdulillah. Ha, ka lheueh tapeugöt. Di Nisam Aceh Utara saboh, di Banda Aceh reuncana uroe Minggu, singoh Sabtu lusa, di Aceh Rayeuk na saboh rumoh sidroe ureueng tuha nyang uroe malam buet geuhnyan geuseumeubeuet Quran. Rumoh geuhnyan si hana layak, beutôi-beutôi hana layak, meusumen that, geuleueng tika jameun untuk duek aneuk miet retak-retak nyoe beuet Quran. Watèe trok beurita bak lôn, simeuk listrik geupeugah tan. Alhamdulillah, rumoh nyan juga ka seuleusai. Pane péng meunyo na tanyong? Nyoe malam nyoe teumasok lôn jak keunoe kujak mita péng nyan. Meunyo droeneuh umat Nabi Muhammad malam nyoe taeu. Meunyo nyoe droeneuh umat Nabi Muhammad, nyoe malam nyoe takalon. Padub meureumpok péng. Dan kulapor nan droeneuh malam nyoe bak Rasulullah. Han kubi preh na singoh meunyo kriet. Kon kriet Abiya hana péng, han kupeutih. 10 ribèe na péng sajan jiboh. Nah. Ha. Nah, na neumè keunoe? Nah. Kiban kheun nyoe na hana? Oh, na. Hai kupike meu-10 ribèe hana péng sajan dubnoe ka umu peubuet neuduek inoe kan meuninggai ju keudeh. Hai ka 70 thon, 50 thon sapo umu 10 ribèe péng tan sajan kan tak duek lampôh jurat ju keudeh bèk sibok gob. 10 ribèe péng hana sajan rab meuninggai teuh. Ha, na meu-10 ribèe sapo. Di rumoh BMU nyan kamoe boh nan rumoh 10.000. Kok murah yum rumoh, 10 ribèe, até peugöt rumoh. Kiban cara? Tameusapat-sapat bacut-bacut sapo. Nyoe lagèe geupeurunoe lé nek teujameun, nek tanyoe ka lheueh geubloe pesawat. Dua boh geubloe pesawat, lheueh prang, lheueh geumuprang ngon Belanda, geumuprang ngon Jepang, icah geubloe ju kapai dua boh. Nyan nek tanyoe. Itanyoe bèk ilèe tapeugah taneuk bloe pesawat kan, meutaék tan tatoe. Nyan dub carông. Nek geutanyoe sudah berhasil. Mengikuti jejak para sahabat, jejak nyang ka lheueh neupeugét lé Rasulullah baroe jih. Artinya Islam kuat karena saling membela, saling membantu. Lagée neupeugah lé ayah teuh peunoh, uroe nyoe gasien gob ngu, teungoh gasien geutanyoe. Hai bak ureuëng droe pun neupeugah, peue tapeugah teuma. Watée ban-ban tsunami na weueh na hana rumoh. Hah? Kamoe hana weueh na malam nyoe keuneuk cok, keuneuk jok pulang bak Allah Taala, na weueh na? Weueh. Han tateupat meupreh pih ngon ilée. Alah, na awak mirah-mirah ôk nyan. Padahai na meusabe keudroe-droe tapeugah ka lheueh hari. Uroe nyoe peusapat péng keu rumoh gob, teungoh peusapat péng keu rumoh tanyoe. Alah gotong royong, awaknyan gotong royong gui peugah rumoh tanyoe. Dana sosial ikeu. Nyoe uroe nyoe awaknyan jak bantu ureuëng Islam. Singoh watée meumasalah lagée beurokon-beurokon, geubeudôh ureuëng Islam, geubeudôh aneuëk geutanyoe, geubeudôh syedara geutanyoe, geuseutôt kafé, meusibok droe ureuëng. Di tapakat lakée péng 10 ribée lagée malam nyoe. Teulah kujak bak dakwah malam nyoe. Maka geulakée péng lom. Kon keu lôn. Aneuëk yatim nyang na i dayah lôn hana lôn bayeue bak droeneuh. Nyan aneuëk yatim nyan droe lôn mita lôn tanggong jaweueb keu droe lôn. Nyan pribadi lôn. Dayah nyang lôn peugét, berarti tieb ka lôn peugét lôn tanggong jaweueb lôn. Na masjid teungoh lôn bangun, hana lôn lakée sumbangan bak ureuëng droeneuh. Malée lôn. Teukeudi lôn jak lakée sumbangan bak ureuëng droeneuh keu seumeujid lôn. Ureuëng droeneuh sabab hana na seumayang dalam seumeujid nyan. Nyang neuk bantu, terserah. Teutapi nyang lôn neuk lakée bak droeneuh malam nyoe, keu umat Nabi Muhammad, karena di Aceh nyoe Teungku udeb ureuëng benar-benar dalam keadaan di bawah garis kemiskinan. Meugah sagai ureuëng Aceh, ureuëng kaya, péng meusiribée that. Meugah sagai Aceh, na meuh. Meunyoe daerah droeneuh uroe nyoe inoe na Gunong Sijuek neuh. Hana tacok meuh kik-kik bigoe teuh. Sijuek that sabab. Baroesa sigoe rot inoe daerah nyoe, na batée, lagak-lagak meuhai yum. Abéh tanoh tajak kueh meuhai that batée cien. Baroesa ka lheueh kaya sigoe rot treuk, tapi péng nyan hana meuhong. Tuhan geupeubeureukat lé Allah. Meugah i Aceh nyoe na meuh i gumpang. Watée geubeudôh ureuëng geujak kueh meuh kon meuh meurumpok ureuëng lham. Gadôh ureuëng. Iuet lé meuh. Apa yang sedang terjadi? Allah Taala rupanya sedang geujok pelajaran kepada geutanyoe. Maka nibak malam nyoe, bék rugoe tanyoe meurumpok keu yakin droeneuh malam nyoe, bék neudeungoe haba lôn tabaca ayat Allah Taala saboh. Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, bék rugoe droeneuh, nyoe lôn pakat nyoe bék rugoe droeneuh. Bék neujak meujaga, neujak eu lôn keunoe, lôn jak keunoe, droeneuh jak keunoe, hana meutamah pahala teuh. Meunyoe deungoe dakwah na malam-malam nyang ka u likot. Man awai hana neupakat gob ya. Gohlom tamulai, nyoe ka tamulai. Ilôn peureulée jih dari thon 2008 nyan, 2008 thon 2000, 2000, 2001, 2002, sampai 2012, trok bak 2015. Mantong lôn seumiki dalam ulée lôn, kiban cara ureuëng Aceh nyoe udeb beunormal. Teutapi apa hendak dikata, tanyoe nyoe ureuëng biasa teungku, hana mampu. Nyoe uroe nyoe hana deuh cara laén nyang ka tangieng. Mari sama-sama lé geutanyoe ridha meuridha. Lagée neupeugah lé Allah, "Innamal mu'minuna ikhwah." Tanyoe sama-sama Islam, sama-sama meuiman saudara. Allah, Nabi juga neupeugah, "Al-Islamu kal jasadil wahid." Menderita ureuëng laén uroe nyoe hana teumpat tinggal. Beutarasakan peunderitaan nyan bak geutanyoe lagée tarasakan keudroe teuh baroe jih. Uroe nyoe gob hana rumoh, singoh aneuëk cucoe geutanyoe kadang mak hana rumoh. Mudah that Allah Taala untuk geucok pulang. Teutapi meunyoe sosial nyoe udeb, meunyoe BMU nyoe bisa bergerak, terus eksis, BMU kon ureuëng kaya, hai ureuëng droeneuh anggota BMU. Lôn pakat ureuëng droeneuh malam nyoe, berarti ureuëng-ureuëng droeneuh malam nyoe jok seudeukah. Watée kana péng 30 juta, tapeugét lé rumoh saboh. Dan nyoe reuncana taneuk peugét beu leubeh normal. Artinya taneuk peugét lagée rumoh ureuëng droeneuh duek, rumoh bantuan nyan. Nyan ubé nan rayeuk dua boh kama. Reuncana taneuk ikat bata sampai trok u ateueh. Mampu, insya Allah. Padub abéh péng, ka lheueh takira-kira leubeh kureueng daerah 50 juta. Meunyoe awai 30, tinggai tatamah 20 juta treuk. Cuman malam nyoe, padub ék meurumpok, hai ka hana lheueh saboh rumoh, lheueh meusikhan mah. Ha, beuna lah péng malam nyoe 25 juta. Ha, hai ka hana 20 juta, hana 25 juta. Nam 2 juta teungoh. Tapi meunyoe 250 meurumpok, kupulang. Hai meunoe, ureuëng droen beuti biet-biet gasien putak puwoe. Ka keu tabagi lom ju siat treuk. Ha, meunan lah kira-kira. Tapi insya Allah, ha, ureuëng droen, ureuëng meuiman geubri lé Allah. Tieb karoh lôn peugah lagée nyoe bak phon-phon, berarti insya Allah akan lahé malam nyoe. Nampakkan di hadapan Allah. Ya Allah, lagée nyang ka neupeugah lé droen kamoe nyoe ka meupubuet, la khaira min katsirin. La khaira fi katsirin min najwahum. Hana arti tanyoe taduek-duek meunoe meureutôh-reutôh meuribée-ribée droe. Hana göt geupeugah lé Allah. Nyang göt pakiban? Illa man amara bisadaqatin. Bak teumpat meusapat ureuëng, na ureuëng beudôh untuk hue céléng jak peusapat seudeukah. Itulah yang terbaik. Keupeue seudeukah nyan? Untuk keumaslahatan agama Allah, untuk tabantu nyang neuyue bantu lé Allah. Au ma'rufin, tapakat ureuëng bak buet keubaikan. Dan buet keubaikan nyan ka lôn peugah bak ureuëng droen meunoe. Lôn yue seumayang, lôn yue kaza seumayang. Bék tampaki-paki, bék tambungéh-bungéh tanyoe inoe dalam donya nyoe. Kareuna udeb lam donya nyoe siat uroe kiamat meukarat tanyoe deungon Allah. Ha, ka lheueh lôn jak beuet ureuëng droeneuh, nyan ma'ruf. Au islahin bainan nas. Malam nyoe geutanyoe taseumiki saban-saban. Abéh dakwah nyoe treuk, teukeudi na ureuëng nyang ka dawa-dawa dalam gampông, beujeuet geutanyoe tukang peudamé ureuëng, bék jeuet geutanyoe tukang peupaki ureuëng. Lé aneuëk muda seulaku panitia dakwah, usahakan adoe meutuwah, bék na ureuëng nyang beurtikai dalam gampông geutanyoe. Antara hamba Allah deungon hamba Allah nyang ka treb hana geupeugah-peugah haba. Aléh peue masalah dawa, nyoe uroe nyoe hana meujak-jak lé, hana meukalon-kalon lé, hana meubantu-bantu lé. Padahai udeb saboh gampông, saboh keuchik, saboh teungku imeum, tapi até meurumpok bak jalan, meusaleuem hana meu-eu beuet lé. Na i gampông tanyoe meunan? Kon nyang na neupeugah na, nyang hana neupeugah na. Na kah? Na, pane mungken jiniep tok na meunan. Hana kuat patéh, hana meusidroe. Na, saboh gampông kiban tan. Mulai malam nyoe bék lé. Damaikan ata nyan, wahai syedara-syedara lôn. Mak-mak, kakak-kakak, abang-abang. Peue teuma na laba droeneuh meupaki ngon syedara neuh? Peue teuma na laba droeneuh meudawa ngon adoe neuh? Oh, gara-gara weuek pusaka, sehingga dawa bak weuek pusaka. Uroe nyoe geutanyoe hana lé tapeugah haba. Adakah nyang dawa nyan? Peue geutanyoe han meusapat lé uroe kiamat singoh? Adakah mak tanyoe, yah tanyoe ridha geulam kubu? Bék gara-gara nyan syedara meutuwah, teusiksa mak di alam barzakh. Maka malam nyoe, meulalui peurintah Allah nyang na dalam Al-Quran, islahin bainan nas, tameugöt-göt deumi Allah, deumi agama Allah, deumi peurintah Nabi Muhammad, deumi peujuangan para sahabat. Islam datang bukan untuk berkelahi. Islam datang untuk mendamaikan semua masalah. Bék na ureuëng meudawa-meudawa. Oh, mi tatem peubuet lagée nyoe. Wa may yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah. Barangkasoe mantong nyang tem peubuet kareuna mengharap ridha Allah, fasanu'tihi ajran 'azima. Di donya tanyoe bahagia kareuna tareumpok bantu syedara teuh, uroe kiamat geutanyoe akan geujok syeuruga lé Allah. Keupada panitia, aneuk muda, neutulông jak meupadum droe, neutulông cok céléng, neucok kotak, neujak neulakée beurata, meunyoe geujok 5000 neuyue tamah. Janji bunoe 10.000 sapo. Ha, leubeh jeuet. Hai meunyoe teukeudi meunyoe neukureueng, hai nyan hak droeneuh. Dub nyang neujok malam nyoe, insya Allah akan tabileue ngon treuk saban-saban. Keureutah jumlah geupeuduek ateueh meja, lôn akan lôn baca padub jumlah nyang na di Gampông Barô Paték nyoe, meulasah barô. Nyoe meulasah nyan. Nyoe. Meulasah bu? Barô. Ha, Gampông Barô. Barô di Paték, Kecamatan Sampai Niep. Nyoe Sampai Niep. Ha. Nyan kamera nyang pat ubé raya. Teungoh beungoh gampông droe meutipék bak TV. Padub meurumpok seudeukah, dub nyang meurumpok teureukam inan. Ilôn tugaih kupeugah, nyang bék malée gampông. Nyoe hana pat tatulak, na wartawan saban lam kawan. BMU transparan. Oh, meunyoe lagèe nyan na peugah, biya beu teuh. Modern peuleumah-peuleumah seudeukah hana ikhlas. Hana ikhlas tan asai péng le. Peue ikhlas-ikhlas tan péng tan. Ha, nyoe malam nyoe tameudoa beumeureumpok pahala bak lawan kriet. Na péng sajan ôn 10, ôn 20, nyan ôn 20 neutiek, nyang gèt neutiek mandum. Ha, talawan kriet inan geubri pahala lé Allah. Ha, bèk tajam-tajam that jak. Neujak bacut-bacut. Ha, neupeuduek beutreb-treb, nyang hana geujok bèk neujak-jak ilèe. Neujaga bèk gadôh ata nyang kana. Ha, han tadôh lawét nyoe péng-péng teumeujik kumah hai. Ha, peue meunyan péng ramé-ramé. Ha, seumoga nyang tapeugah nyoe maklum. Insya Allah, lôn kalon seumangat ureueng droeneuh ngon doa fakir miskin, ngon doa para yatim-yatim nyang na di Aceh. Insya Allah Taala, saba dong tuah gata nyang gohlom na rumoh. Na syahara nyang pat hamba Allah umat Nabi Muhammad di Gampông Baru. Ha, di Sapik, di Patik. Ha, insya Allah, ureueng nyoe siap akan geubela geutanyoe. Karena geutanyoe nyoe sama-sama umat Nabi Muhammad. Insya Allah. Kemudian, salawat dan saleuem tameudoa bak Allah. Beuneulimpah lé Allah Taala kepada panghulèe geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada al dan sahabat beliau sekalian, di mana perjuangan Nabi Muhammad, perjuangan para sahabat, perjuangan daripada para alim ulama nyang na bak masa awai, alangkah cukup besar pengaruh dan nek-nek tanyoe ka lheueh berjuang untuk menyelamatkan Islam sebagaimana nyang ka lheueh geuamanah lé Rasulullah. Maka wajar dan pantas geutanyoe umat Nabi Muhammad uroe ngon malam mak meutuwah beuleu tameuseulaweuet. Dikarenakan na meutuléh dalam kitab Barzanji, tidak ada yang lebih besar faedah, hana nyang leubeh rayeuk ubat nyang na dalam dunia nyoe. Hana cara laén untuk tapeuglah utang nyang han item glah. Nyang ka tamita aluh alah apoh apah lam donya nyoe han glah lé. La a'zama, tidak ada yang lebih besar. Ay yakhruja minal kurubi, minal kurabi. Kita keluar daripada kesusahan. Wal muhimmat, dan geutanyoe teubiet daripada kesusahan. Geutanyoe taneupinah bala nyang na dalam gampông. Na maksiet teungku lam gampông nyang han tatu'oh lawan. Artinya na keusalahan-keusalahan nyang na lam gampông nyang han item ubah. Na bala nyang ka meurajalela lam gampông nyang hana tatu'oh lé tham, han tatu'oh lé ubah. Toh cuntoh bala nyang raya uroe nyoe. Aneuk muda-muda geutanyoe uroe nyoe lalée deungon game. Nyoe bahaya. Nyoe bala. Bala rayeuk geujok lé Allah keu umat Nabi Muhammad bak akhé donya kali nyoe, lalée deungon permainan nyang dapat melupakan tugas nyang geujok lé Allah. Kiban cara ilée aneuk geutanyoe nyan, beuipiôh keudeh bak game. Dan até tapeugah bak nyang paké ngon geutanyoe. Maka tugaih droeneuh mak, tugaih droeneuh bang, tugaih droeneuh ayah-ayah lôn, perbanyakkan salawat kepada Rasulillah. Meudoa bak Allah ngon beureukat seulaweuet. Peue seulaweuet tabaca, putra nyang jeuet neuh. Neubaca beuleu, neuniet bak Allah. Ya Allah, deungon beureukat lôn meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, neubri ubat, ya Allah, keu aneuk lôn. Bék lalée that deungon keulalaian. Kareuna lalée deungon peurmainan, nyan lalée deungon ata nyang geutham lé Allah. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Innal insana lafi khusrin." Biet-biet manusia nyoe, mayoritas manusia nyang tinggai dalam dunia nyoe dalam keuadaan rugoe. Peue makna rugoe? Asoe nuraka uroe kiamat, lam dunia hana meurumpok ibadat. Illal ladzina amanu, hanya sedikit ureuëng nyang beriman, wa amalus shalihat, wa amilus shalihat, dan lé geutanyoe berbuat amal kebaikan. Nyang laén daripada persen nyang ubit nyan, kebanyakan manusia lalée deungon keujahatan-keujahatan nyang dapat merusakkan iman óh watée tawoe bak Allah. Lagée neupeugah, lagée tapeugah bunoe, Junaid Al-Baghdadi geudeungoe geupeugah lé sahabat, watée barojéh tanyoe tajak u donya taji taibadat, óh watée dudoe Allah Taala geuciptakan dunia, maka manusia nyoe berbalik arah. Geutanyoe mandum tapicrok donya uroe nyoe, seolah-olah donya nyoe leumboi sa, akhirat nyan dalam ulée geutanyoe meuna tan. Padahai teungku nyan geutanyoe ka teurjahati, geutanyoe ka dipeungaruh lé syaitan. Geutanyoe ka dipeungaroh lé nafsu. Bék lagée nyan syedara meutuwah. Geupeugah lé para alim ulama, cara lé geutanyoe untuk tapeuseulamat droe, peuseulamat keuluwarga, tapeuseulamat gampông daripada bala. Meuseu cuntoh, lam gampông tanyoe na peunyakét nyang han gadôh-gadôh. Ka takira peunyakét nyan memang han tatu'oh peuubat lé. Meunyoe neuteb, hana payah le that goe. Lhée goe Jumat, insya Allah seuleusai. Beudôh ureuëng inong, beudôh ureuëng agam teubiet ramé-ramé keunoe meulasah. Cok ie seumayang idéh rumoh, bék meulawok-lawok bak kulah. Lheueh taseumayang Isya, baca istighfar meu-100 goe. Óh lheueh nyan, baca seulaweuet 100 goe sapo. Geupimpin lé ureuëng nyang pimpin. Tacok tawasul deungon Rasulillah, deungon jahin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Óh lheueh nyan tameuratéb, peugah bak Allah, "Ya Allah, neubri ubat keu kamoe, neubri ubat keu aneuëk kamoe." Mak, beuneuyakin, seuleusai masalah. Biet-biet seuleusai deungon meuseulaweuet. Taingat deungon mukjizat Nabi Muhammad, deungon peujuangan Nabi Muhammad. Ata nyang na lam donya nyoe kunci jih mandum sayang keu Rasulullah. Meunyoe tanyoe ka biet tapatéh Nabi Muhammad, tasayang keu Nabi deungon cara tameuseulaweuet ngat deuh tanyoe ureuëng sayang keu Rasulullah, Allah Taala pasti geujok. Kareuna meunyoe tanyoe tapeudong Nabi keu jaminan, Allah Taala pasti akan geupeumulia geutanyoe, geujok peue atra nyang geutanyoe inginkan. Lôn teungku seuréng idéh dayah. Nyang i dayah ngon aneuëk miet nyoe, ngon aneuëk miet cucut nyan, ngon aneuëk-aneuëk yatim nyan, aneuëk miet nyang kon yatim. Até malam Jumat, ék u balée ramé-ramé, ék lôn-lôn. Kadang-kadang lheueh seumayang Maghrib, teulat lôn peutreun ateueh balée. Lôn pakat baca seulaweuet nariyah, trok 50 goe sapo ataupun 21 goe sapo. Teukeudi meunyoe ka le that masalah i dayah, hai peue masalah, masalah bacut-bacut sapeue nyang jeuet keu beuban pikeran teuh, maka beudôh pakat meuseulaweuet. Hana treb teuh lheueh meuseulaweuet teungku, langsong geuseuleusaikan lé Allah. Lôn kalon keudroe lôn ka jeuet beuhe lôn peugah. Awai tadeungoe geupeugah lé gurée-gurée, uroe nyoe teungku kareuna ka tapeubuet. Memang deuh, ngon seulaweuet nyoe seuleusai. Ngon takhanduri maulud insya Allah seuleusai. Memang tanyoe hana tathée dubna rahmat geujok lé Allah ngon beureukat tapeugét maulid. Dubna hebat maulid. Nyoe keu dubnoe gara-gara na maulid. Tanyoe malam nyoe na beuet. Bunoe uroe tateurimong jamé na gampông-gampông lingka jak pajoh khanduri. Na ureuëng meuseulaweuet. Cuman nyang tuwoe lôn peugah bunoe, teutapi hana peue jeuet neupeugah di likot. Nyang tuwoe lôn sampaikan watée lôn peugah haba deungon gurée, lôn padahai keupingin sangat malam nyoe lôn santun aneuëk yatim nyang na i gampông nyoe. Teutapi kareuna bunoe ka teugopoh-gopoh ban trok keunoe pih brat that mumang lôn. Teulông nyang ureuëng lhée-lhée droe deuh. Óh watée ban lôn treun mato, reuncana lôn keuneuk peugah, ubé-bé siab, ka hai tahôi aneuëk yatim gampông laén, aneuëk yatim gampông droe, yatim piatu gampông droe teuh. Aléh pih awak nyoe na iteubiet keunoe meulasah. Reuncana bunoe lôn keuneuk musyawarah. Ubé-bé na mudah tameuripée-ripée bacut-bacut sapo. Sigohlom tamulai acara, tapeudong aneuëk meutuwah nyoe dikeue podium, tasaksikan ramé-ramé, sira tameuseulaweuet, tabi seudeukah ala kadar, paleng kureueng, ubé-bé na mudah, paleng tidak na jeuet lah ikhém bacut bék tangieng padub tajok, teutapi lihatlah rasa peduli. Lôn lakée meuáh bak gata adoe-adoe nyang yatim-yatim. Teukeudi meunyoe na gata mantong inoe meulasah han teulheueh acara, hana peue-peue, meureumpok ngon lôn teuk. Ha, lheueh seuleusai acara, meureumpok ngon lôn treuk, padum droe na gata inoe gampông, lheueh acara nyoe treuk, ha, bék lé tapeusibuk ureuëng nyoe kadang, ha, payah treb that lom bak geumusyawarah, ataupun na acara treuk, óh watée lheueh nyoe, nyang jeulaih, aneuëk yatim nyang na inoe gampông, aneuëk mutui nyang na i gampông, umu 15 thon, Umi Yub, beurangkadub droe, eunteuk lheueh acara nyoe meureumpok ngon lôn. Pakon? Meureumpok ngon droe Nabia, lôn nyak, lôn adoe, lawét nyoe teungoh lôn mita ubat. Lôn jak bloe ubat i rumoh sakét, lôn kalon treb that puléh. Ha, tapi lôn yakin, ha, doa awak droe keuh. Gaséh sayang nyang neukeubah lé Allah Taala bak awak droe keuh. Gaséh sayang Rasulillah nyang na bak aneuëk yatim terlalu besar. Beurangkasoe mantong ureuëng tem peutimang aneuëk yatim, keluarlah daripada pengkhianat agama. Beurangkasoe mantong nyang tem sayang kepada fakir miskin, ureuëng nyan hana geupuruh lé dalam pengkhianat agama. Tapi meunyoe geutanyoe gohlom ru ié mata teuh tangieng susah aneuëk yatim, tanyoe nyang tinggai teutabloe keu aneuëk droe teuh. Nyoe mulai malam nyoe bék lé meunan, ka kupeurunoe neuh. Meunyoe memang droen nyang ék neubloe itangen saboh keu aneuk droen. Meunyoe han ék neubloe keu aneuk yatim nyang na i sampéng rumoh, dan iteupeue aneuk nyan galak keu itangen aneuk droen, bék neubloe ilée Teungku. Ceulaka nan treuk meusaboh rumoh. Aneuk yatim ineuk yue bloe bak mak nyang hana péng. Geuklik ma aneuk yatim gara-gara aneuk ilakée itangen. Ipeugah lé aneuk yatim. Awaknyan itu'oh peugah, tapi itu'oh peugah ngon peurasaan, ngon ié mata ipeugah haba. "Mak, ilôn nyang neubloe itangen lagée jih galak ku. Ilôn nyang hana neubloe itangen han kujak lé sikula." Dub na ancô. Idroe watée kupeugah tanyoe nyoe beu-o ku aju. Meuri ju ceukang mata-mata lôn hana mangat peurasaan lôn. Teutapi nyoe lôn peutheun-peutheun droe, ét nan mantong tapeugah bék panyang that. Idroe neubloe bajée keu aneuk droe, hana neubloe bajée keu aneuk yatim. Preh. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, droeneuh ikeue beuh. Peungkhianat dalam Islam nyang kubée buet droeneuh. Nyang tukang reuloh agama nyoe roh droeneuh. Nyang tukang peuanco agama Allah roh droeneuh. Hana peue neupareman-reman droeneuh. Beurangkaho jeuet neujak. Beurangkadub goe jeuet neujak ngieng Ka'bah. Beurangkadub goe jeuet neujak ngieng Rasulullah. Rasulullah teutap hana seunang geupeugah. Na amanah nyang pat sampéng rumoh, keupeue tajak keudeh. Tabeudôh tajak keudeh habéh péng 25 juta. Aneuk yatim iéh lam rumoh tireh. Meunyoe deuh tadeungoe geupeugah lé Rasulullah, "Bék ilée kajak keunoe hai umat meutuwah, kapeuleueh rumoh aneuk yatim lé." Han deuh tadeungoe, tanyoe tajak ngon nafsu teuh. Meuteuoh tanyoe ureuëng le ibadat. Rumoh tanyoe ka béreh. Rumoh ureuëng gasien tireh meunan-meunan ju keudroe. Tanyoe nyang kaya ilôn nyang lôn pakat ureuëng droeneuh, tateubiet bacut-bacut Teungku. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Kenalkah kamu siapa yang mengkhianati Islam, geutanyong lé Allah Taala bak Nabi Muhammad? Hana, geujaweueb Nabi. Fazalikal ladzi yad'ul yatim. Muhammad, nyan meunyoe teukeudi awaknyan hai sayang keu aneuk yatim, agama nyoe reuloh singoh beuh. Nyoe gata tabeujuang, tapakat ureuëng untuk muprang. Teudong Islam, ukeue göt aju. Ilikot reuloh keudroe Muhammad bacut-bacut. Kiban cara, ya Allah, naseuhat ureuëng kriet-kriet nyoe. Naseuhat ureuëng nyang kreueh até, nyang hana sayang keu aneuk yatim. Cok, bék sampai beungéh lôn keu awaknyan. Aneuk yatim nyan geutitip lé Allah Taala keu geutanyoe. Nyang ka jeuet, mandum gampông Teungku na aneuk yatim. Geutitip lé Allah teumpat peuubat até ureuëng kreueh até. Geutanyoe brok that akai teuh, hai tem klik ié mata teuh. Beurangkaban gob weueh, geutanyoe hai tem weueh. Nyan meunyoe peureulée ngat weueh, cok aneuk yatim puwoe u rumoh meudua uroe. Bi bu aneuk yatim, seumanoe aneuk yatim. Insya Allah göt keudroe. Hana payah cok ma awaknyan teuh. He, sabab meunoe, meunyoe aneuk yatim muda-muda ma, kan nyang le ureuëng sayang. Nyang béreh ju, tapeugah bék nak cok ma, tadi karu-karu ngon ma nyang kana. Neupeutimang aneuk mantong, geujaweueb lé ureuëng agam, kon meunan Nabi, ngat sigoe tapeutimang. Meuka geupeugah ju. Na geupeutimang dua uroe. Óh lheueh nyan meuseukapeue aju aneuk yatim ah. Na meudeh na ma tukang seumanoe dudoe ka ima nyan ka payah geuseumanoe ka nyan. Abéh jawai ureuëng. He. Oh, meunyoe teukeudi biet-biet, meunyoe droen nyang kana peurumoh, ha, hai meunyoe na idin bak peurumoh droen jeuet sigoe tapeutimang ngon yatim. Nyang göt, aneuk-aneuk muda uroe nyoe, bék ilée jak kalon gadih aneuk muda meutuwah. Jak kalon ureuëng inong janda nyang na yatim, meukawen adoe geubri rahmat lé Allah. Ha, peutimang aneuk meutuwah nyan. Ha, sira tapeutimang aneuk, tapeutimang mama siat. Ha, nyan sama dengan ada-ada hana aneuk droe kana aneuk nyan. Ha, le phala geubri lé Allah. Ha, jai that geujok phala lé Allah Taala. Nyoe kubé buet tapeugah. Ha, nyang kubé buet tapeugah Allah Taala beungéh that keu ureuëng hana sayang keu aneuk yatim. Nyang keudua, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Soe nyang khianat Islam? Ureuëng hana sayang keu ureuëng gasien. Pakon man geukira tanyoe peungkhianat meunyoe hana tasayang keu aneuk yatim ngon fakir miskin? Meunoe mak. Aneuk yatim nyoe watée hana soe peubeuet, hana soe lindong, hana soe peujaga, singoh aneuk nyoe brok akai watée ka rayeuk. Iji na peurasaan ni, watée ka rayeuk ibacut-bacut seubaya ngon-ngon jih. Ikalon ngon nyang na ayah, aneuk-aneuk nyang na ayah, nyang na keuluwarga, nyang na pat jimeulindong. Ka geubloe honda lé ayah, aneuk yatim igeusuek dada lom. Dari uroe raya igeusuek bajée, igeusuek dada hana bajée. Óh lheueh nyan uroe mak meugang ru ié mata. Nyoe mak meugang nyoe bék na aneuk yatim nyang hana geutie. Nyoe panitia, panitia maulid kali nyoe aneuk muda. Nyoe gata kali nyoe lôn amanah, meunyoe hana bék lé ka ngieng lôn. Hana kujak lé. Berarti ka selesai lôn ngon awak droe keuh. Nyoe malam nyoe ka lôn anggap selesai. Bék peugah-peugah sapeue lé bak lôn. Keupeue teuma peue nyang tapeugah hana patéh. Tapi nyoe lôn peugah, roh lôn peugah karena lôn yakin neupatéh. Padum droe na aneuk yatim tanyoe di gampông? Dua droe. Dua droe sagai. Aneuk meuntui? Sidroe deungoe. Ha, nyang biet-biet gasien nyang hana sapeue na, 10 yun kira. Ha, 10 droe sagai aneuk muda. Meunyoe hana péng watée ka toe meumeugang ka telepon lôn kukirém péng teuh. Meuteue teukeudi gampông nyoe ka papa ti meumeugang nyoe. Ureuëng ka abéh deuk mandum, peugah bak lôn ngon kukirém leumo-leumo saboh. Ngon sigoe tasie. Aneuk yatim nyoe, jok péng 150 ribée sapo. Ngon geujak bloe si meumeugang lé mak. Mé u meulasah geusuek ulée ramé-ramé. Peugét khanduri bacut bi bu awak nyan. Mak, lôn lakée bak droen breueh, siarée sapo watée ka toe meumeugang nyoe neubi. Ha. Aneuk muda jak cok siat. Ha? Ha, nyoe ka geutem. Nyoe lôn tawar. Ka neutem seuôt, alhamdulillah. Berarti ureuëng droen ureuëng sayang keu ureuëng nyang geusayang lé Allah, ureuëng nyang geusayang lé Rasulullah. Hebat. Bangga lôn malam nyoe. Andai kata hék lôn, sakét badan lôn, teutapi lôn malam nyoe bahagia. Karena lôn deungoe ureuëng droen neujeuet kheun, insya Allah neujok. Neukeubah breueh siarée. Ijak aneuk-aneuk droen singoh aneuk muda. Ijak tamong rata rumoh. Geupeugét pengumuman lé keuchik, geupeugét pengumuman lé teungku imum, taduek rapat balek eunteuk teuka toe puasa. Mak meugang puasa, aneuk yatim bék na nyang hana breueh di gampông. Bék na aneuk yatim nyang hana breueh di rumoh. Peusapat breueh dub nyang meurumpok taweuek sama rata. Aneuk mutui, jih nyan aneuk peudeh. Walaupun na ayah, teutapi seudeh that udeb karena hana mak. Itanyoe tabela kon karena yatim, kita membela karena dia anak-anak. Tapeubahagia aneuk nyoe ngon geubi seunang geutanyoe lé Allah. Cok aneuk ureuëng gasien nyang beutôi-beutôi gasien. Bék tameudawa-dawa andreuk. Artinya lé geutanyoe tacok sikap bak masa Rasulullah, masa sahabat. Kalau seandainya tanyoe na kemudahan meubacut, nyan bék tajak tuntut bak aneuk muda, mumang that awak nyoe. Nyoe barô ineuk mulai, bék eunteuk han item lé. Ka dawa ureuëng bak gara-gara nyoe. Nyoe lôn yue cok aneuk ureuëng nyang beutôi-beutôi gasien, nyang biet-biet hana sapeue na, udeb geurumoh dalam rumoh tireh, bék ilée tapeugah geuneuk bloe sie meukilo-kilo, meusiteungoh kilo kadang hana. Nyoe aneuk nyoe cok. Ha, tamusyawarah ramé-ramé ndreuk. Na ureuëng tuha gampông. Cok aneuk nyan mé u meulasah. Jok seudeukah. Dub nyang meurumpok. Idroe neumak sira neujok breueh. Meunyoe na siteungoh aré, neujok siteungoh aré. Hana patok-patok. Neujok siaré, siaré pih jeuet. Neujok saboh mok, saboh mok pih jeuet. Ubé-bé na mudah. Meunyoe na péng meulimong ribée neujok keu ngon breueh. Lé aneuk geutanyoe singoh, sira dimita pat laén, pat-pat nyang jeuet imita sira ikeubah péng droe. Bacut-bacut sapo tacéléng péng uroe nyoe, dari malam nyoe tacéléng péng simalam siribée. Meudoa bak Allah, "Ya Allah, neubi raseuki keu lôn." Simalam céléng siribée, beuna céléng cék saboh i rumoh. Cok péng siribée ateueh uroe culok. Meunyoe na rumoh 600 boh, beurati meunyoe siuroe siribée teungku nyoe na 3 buleuen ukeue nyoe. Panyang mantong. Insya Allah meu-500 ribée péng teungku na keu aneuk yatim. Tajok péng bacut, tabloe seutrop meudua boh. Bék tanyoe mantong buka puasa ngon seutrop. Bék tanyoe mantong pajoh aneuk kurma watée buleuen Ramadhan. Aneuk yatim nyan ideungoe-deungoe sagai jih na aneuk kurma. Kadang-kadang meunyoe na aneuk kurma siseupôt dua seupôt, óh lheueh nyan mak jih hana ngon lé geubloe. Alangkah pahit udeb para yatim. Nyang ka jeuet ureuëng inong janda-janda nyoe lôn pareksa keuh. Lôn ngieng pakon teulat-teulat geuteubiet u keudè uroe meumeugang. Nan tukon teulat geuteubiet u keudè, hana péng teungku meunyoe geuteubiet awai kareuna sie mantong meuhai. Geujak poh-poh peuet keudroe geuh, geujak poh-poh lhée, geutanyong lé bak ureuëng woe keudè, mantong sie, le mantong geukheun lé ureuëng woe keudè. Dhueb jantong geuh. Gohlom jeuet geuteubiet pakon. Meunyoe ureuëng mantong le keudè, sie mantong le keudè, berarti sie mantong meuhai. Watée ka geudeungoe-deungoe treuk, nyoe sie ka ineuk tôb lapak. Kayu meungkot sie 90 ribée, 80 ribée, 100 ribée. Barô geuteubiet. Nyan pih han geujeuet bloe barang gaho. Geungieng sie-sie leumiek mak. Ha? Ilôn kukalon mak droe lôn. Lôn kalon mak droe lôn watée yatim lôn jameun, tapi lôn kon umu yatim meuninggai ayah lôn. Adék lôn na nyang yatim, na usia yatim. Lôn kalon mak lôn nyang geuteubiet u keudè kan teulat-teulat keudè geuteubiet. Pakon teulat geuteubiet? Hana péng sajan. Geutanyong bak lôn pih, lôn pih hana péng lôn watée nyan. Maka saya merasakan ini. Malam nyoe, mak, nyoe keuh nyoe dakwah nyang kuubé buet taneuk peugah taci ubah bacut-bacut. Bék dakwah meuthon-thon, meuthon-thon buet sapeue tan. Maka, keusimpulan dakwah bak malam nyoe, aneuk yatim puasa nyoe tasantuni, uroe raya nyoe beuna bajée uroe raya awaknyan. Uroe raya nyoe ci seumiké dua sagai. Meunyoe bit hana soe bloe bajée uroe raya awak nyoe, lôn amanah bak Teungku Keuchik. Nomor HP lôn na bak droeneuh. Pajan uroe raya puasa, meunyoe bit hana soe bloe bajée awak nyoe, neutelepon lôn, neukirém nomor rekening. Insya Allah, meunyoe panyang umu lôn geubri lé Allah, mudah hana mudah raseuki, beurangkapat lôn jak mutang keu aneuk yatim gampông nyoe nyang dua droe. Bajée sipasang sapo, hana péng droe lôn mutang. Nyang peunteng aneuk nyoe beuna bajée. Walaupun na péng droe ngon ibloe, walaupun na syara tukang bloe, teutapi nyang geupeutanggong jaweueb lé Allah, geupeutanggong jaweueb lé Rasulullah, bak geutanyoe Teungku nyang mantong udeb, nyoe bak geutanyoe masyarakat nyang tinggai dalam gampông nyoe. Mangat that Teungku tamong syeuruga sabeutôi jih. Peutimang aneuk meutuwah nyoe, até tanyoe leumbut dan geutanyoe meutamah dekat deungon agama Allah. Nyang keudua, ureuëng nyang khianat agama adalah ureuëng nyang hana sayang keupada fakir miskin. Aneuk yatim watée ka rayeuk hana ngon dibloe sapeue, mak i sakét i rumoh sakét, iceumeucue ngu. Nyo kah? Mak i sakét, ubat tan. Ibeudah meuicok that tagop. Hana iteupeue jih ata nyan hareuem, iteupeue ata nyan hareuem, tapi ijak cok pakon? Teupaksa ileumé agama tan. Pakon hana ileumé agama? Hana soe peubeuet. Pakon hana soe peubeuet? Hana soe tanggong jaweueb. Péng lam gampông dum. Dua droe aneuk yatim hana soe tanggong jaweueb. Péng lam gampông leubeh. Padahai meunyo taneuk plot jeuet. Karena péng gampông nyan untuk keumaslahatan umat. Dibolehkan lé peumeurintah. Cuman kadang-kadang dawa ureuëng lé keuchik pih mumang bak geupeutimang. Tanyoe akai brok-brok that bulu, lagée bubrang. Nyang kana gohlom habéh pajoh lom. Pajan piôh até ulak. Nyan na pajoh sabe-sabe. Nyan ban akai. Manusia seurakah keunoe. Dan na ureuëng kheun nyang tapeugah program jok keu aneuk yatim, ka na ureuëng kheun. Mangat that aneuk yatim. Cok péng gampông jok. Meunoe cupo. Ngat bék mangat aneuk yatim meudoa maté lakoe ni droeneuh. Ngat tajok mandum. Igab abu-abu itan lé. Ka meuninggai geujok lé Allah. Bék na lé geutanyoe sifeuet rasa deundam dalam até. Beurbahagialah, syukurilah nikmat Allah Taala. Lé aneuk nyang na ayah kadang-kadang gasien, teutapi mantong na hiburan mak. Ureuëng gasien watée hana tadroe geuh, meunyoe gobnyan hana ileumé agama, hana soe pakoe geuh. Nyoe singoh aneuk nyoe teungku beurbuat salah lagée nyang ka ipeubuet uroe nyoe. Ijak peubloe sabé. Cok sabé, meukat sabé, habéh pungo ureuëng rata sagoe. Até tapeugah bék lé ka peubuet nyan ka piôh keudeh. Ijaweueb, gohlom puwaih até ku aneuk ureuëng kaya jih gohlom pungo. Pakon kulakée péng bak gobnyan 200 ribée ma ku rumoh sakét han geubi. Meunyo hana pungo awaknyan meusaboh rumoh hana kupiôh. Bék ilée idrop lôn, lazem ateueh lôn 500 ribée keu aneuk yatim. Kai meukawen lah. Bék idrop sabé meukawen 500 ribée. Man iman kaôi, hom inam kai meukawen kaôi ju. Nyoe ban teungku óh watée keujadian ka berbahaya. Maka, nyoe bék lé lagée nyan, nyoe treuk, meunyo teukeudi, aneuk yatim nyoe ka teungeut nyang dua droe nyoe, ka teungeut geuh ataupun ka geuwoe, hana peue-peue, meunyo na mak mantong inoe treuk, lheueh seuleusai acara, meunyo na droe lam kawan nyoe na meurumpok ngon lôn, meunyo hana meurumpok cit mak kadang-kadang pih hana seuhat, hana geuteubiet, hana peue-peue, neutulông peuingat lôn treuk keutua peumuda ataupun keu keuchik, neutulông peuingat lôn, lôn keuneuk titip sesuatu keupada aneuk nyang memang hana lé ayah nyan. Seumoga geutanyoe nyoe rôh dalam kawan ureuëng nyang peumulia Nabi Muhammad. Kareuna na Nabi Muhammad seuhingga na acara lagée-lagée nyoe. Andai kata Nabi Muhammad hana, mungken hana tateungoh bayang kiban keuhidupan geutanyoe keu depan, hana tatu'oh bayang kiban udeb mak-mak geutanyoe nyang ka lewat. Kemudian, takzim penghormatan, kemuliaan yang pertama kepada gurée-gurée mandum nyang na di sinoe, kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum Gampông, Teungku Sekdes, para ureuëng tuha gampông, para dusun-dusun nyang na di gampông nyoe, istimewa untuk para pemuda, panitia dakwah bak malam nyoe, dan para pemudi nyang na inoe gampông nyoe, dan istimewa kepada mandum hadirin kaum muslimin, para tamu undangan nyang ka trok neulangkah keunoe deungon agenda tanyoe tajak meuduek-duek siat, tajak peugah haba, tajak deungoe haba sikrek dua nyang bermanfaat untuk akhirat geutanyoe dan juga bermanfaat tamita jalan keluar udeb dalam dunia nyoe nyang mungkin hana treb lheueh nyoe geutanyoe akan tawoe bak Allah. Ha, ka Teungku. Peue tapeugah lé meunan? Atawa kupeugah jameun nan peubuet? Ka tuwoe nari. Ureuëng nyang peue roh kupeugah, bèk rông peugah that-that. Hai ladôm teuingat lôn. Mami teukeudi mandum-mandum neuyue ingat peue komputer ulèe lôn. Hana kuingat pula em puna rekaman. Meunoe. Nyoe malam nyoe kan. Ha. Ata ka neuduek, ata ka neujak, watèe tanyoe siteungoh jeuem treuk, mak. Ha? Watèe siteungoh jeuem treuk. Nyoe jeuem poh 11. Siteungoh 12, insya Allah, lôn piôh lôn, bah ipeugah haba gamba. Ha, peunutôp acara treuk, na lôn mé, putra na nih, rekaman tafakur ataupun tawajuh, tapeuleueh lampu treuk, takalon tacingieng reunungan dari proses lahé geutanyoe phon. Artinya kamoe meuilah daya, bèk tapeugah haba ngon babah tok. Meunyoe teukeudi na gamba kadang mudah untuk tabayang, untuk tareunungkan keuhidupan geutanyoe. Siteungoh 12 treuk, lôn piôh hék lôn. Ha, lheueh neukalon nyan seuleusai. Ha, nyan keuh nyan ju dakwah peunutôp, sabab nyan asoe jih dakwah cit, na hadih, na ayat. Ha, meunyoe lôn kheun peudiyue detik-detik keumatian, watèe keuneuk meuninggai tanyoe kiban hi. Artinya nyan ata tarekam, talakèe idin bak keuluwarga untuk dakwah geupeuizin. Ha, nyan kon gamba tajak cok bak TV, kon ata nyang na bak gob mandum, nyang seubahagian na gamba nyan nyang tacok langsong, nyang ka geukeureuja keuras lé ureuëng nyoe, geususon neupeugét peudiyue ngon jeuet keu ileumèe keu geutanyoe. Ka lheueh nyan treuk, meunyoe ka seuleusai, ha, ka bèrèh mandum, tabaca doa, tameuseulaweuet, neupeuidin lôn untuk lôn lakèe idin, ha, lôn balek u Banda Aceh, singoh beungoh meunyoe hana halangan sapeue, meunyoe seuhat neubri lé Allah, na acara riwang lom keunoe, tapi hana trok keunoe, ét Lamno sagai. Ha, na acara singoh beungoh, ha, di Lamno, ha, ulang tahun pengajian, ha, di Lamno, na neujak ayah-ayah sôb, ha, teumpat jih di peukan Lamno. Óh lheueh nyan lheueh leuhô, balek lom Banda Aceh, ka meugisa-gisa na bak thot lam geurutée nyan. Malam singoh na acara, uroe Minggu, na acara biôk, nyan ka jeuet meugisa-gisa lôn lawét nyoe. Lam dua lhée uroe nyoe inoe daerah nyoe, uroe Minggu na acara serah terima kunci rumah BMU. Keuneuk nyang tapeugah bunoe di Aceh Rayeuk. Óh lheueh nyan mungkin meunyoe teukeudi, mungkin untuk lôn woe malam nyan seuleusai acara malam Senin, barô lôn balek keudeh. Harapan lôn, doa bak ureuëng droeneuh, mak dan ayah, abang-abang, beuseuhat teuh, ha, beuseuhat mandum, ha, umu nyang tinggai bacut treuk geubri lé Allah, beuna manfaat keu agama Allah. Sabab meunyoe hana beurfaedah keu agama, rugoe untuk taudeb. Nyoe malam nyoe, mengingat suasana yang sedang terjadi lawét nyoe, lôn ingin mengkhabarkan sesuatu bak droeneuh. Semoga haba nyang lôn peugah nyoe menjadi bahan renungan, menjadi bahan iktibar bagi pribadi lôn, bagi ahli keluarga lôn, dan beujeuet keu bahan renungan dan bahan perbandingan bagi geutanyoe umat Muhammad, khususnya ureuëng droen nyang na di sinoe, mak dan ayah, adik-adik, abang-abang, babandum, dan lé geutanyoe malam nyoe tacimita solusi, pakiban jalan keluar nyang terbaik, nyang termudah, supaya lé geutanyoe bék terjebak dengan permainan dunia yang benar-benar sedang dalam proses kiamat nyang teungoh tahadapi lé geutanyoe uroe nyoe. Kiamat nyoe memang terjadi. Taneuk elak teungku hana mungkin. Lagée hana mungkin taelak bak kematian, juga kita tak bisa mengelak daripada datangnya kiamat. Kita tidak bisa menolak datangnya Dajjal karena memang itu sudah menjadi keputusan Allah. Tanyoe hana pat tatulak, hana pat taneuk ingkar di ateueh putra nyang terjadi lagée nyang tangieng uroe nyoe. Proses sigohlom Dajjal teubiet, trok Imam Mahdi, artinya neupimpin umat Muhammad. Al-Mahdi itu ada, beliau adalah keturunan Rasulillah. Nyang lé gobnyan neupimpin umat Islam seluruh dunia, tetapi kiblat gobnyan na kheueh, teumpat gobnyan na kheueh idéh di Palestina. Di Masjid Aqsa gobnyan neupimpin ureuëng dan di daerah-daerah laén na ureuëng nyang menjadi kaki tangan gobnyan dalam berdakwah. Oleh nyan teubiet Dajjal. Teubiet Dajjal ipeungeut ureuëng rata lungkiek. Hana treb ai dipeungeut-peungeut ureuëng na peuet ploh uroe ibileueng keudroe. Tapi meunyoe tabileueng ngon uroe geutanyoe, sithon, sibuleuen, tamah 3 minggu, tamah 37 uroe, uroe biasa. Uroe phon Dajjal hana ilop mata uroe sithon, babah sai idang mata uroe, 6 buleuen cot uroe, 6 buleuen treuk barô ilop. Teungoh beungoh iteubiet lom, ilop buleuen ukeue, iteubiet lom, ilop minggu ukeue, iteubiet lom, barô normal. Uroe keu-40 Dajjal bak ibileueng keudroe. Meunyoe tanyoe bileueng ka sithon, sibuleuen, sithon, 2 buleuen 4 uroe. Dajjal tinggai inoe dalam dunia nyoe. Ha. Nyan meunyoe tanyoe bileueng, seumbahyang watée nyan mantong wajéb, puasa lam 2 thon nyan wajéb, man kiban cara tapuasa, mata uroe hana ilop-lop, nyan geuyue kira-kira, meunyoe hana jeuem, geuyue kalon ngon peurasaan. Nyang seumbahyang teutap. Karena sahabat geuteumanyong, "Ya Rasulullah, meunyoe lagée nyan keujadian akhé donya, meunyoe lagée nyan keujadian bak óh watée teubiet Dajjal, adakah seb ngon taseumayang suboh uroe nyan sehingga hana payah seumayang suboh lé? Hana payah seumayang lé watée laén?" Nabi neujaweueb, "Seumbahyang teutap limong watée." "Kiban cara taseumayang, ya Rasulullah?" "Bi qadariha, deungon watée nyang tapeugét hitungan keudroe teuh." Artinya, watée nyan geutanyoe ka meu'en peurasaan, ka meu'en tabiat. Lheueh nyan, beungoh keu-40, trok Dajjal u Palestina. Ijak u Meukah han lewat, ijak u Madinah han lewat, ibeudôh Dajjal ibalek ijak keudéh u Palestina. 15 minét sigohlom Dajjal trok u Palestina bak Masjidil Aqsa, Nabi Isa geupeutreun u donya lé Allah geujak intat lé malaikat Jibrail. Nyang meunan neupeugah dalam kitab. Nabi Isa neuseumayang suboh sigoe ngon Imam Mahdi. Nyang dong imum, Imam Mahdi. Nabi Isa jeuet keu makmum bak beungoh nyan. Dan ureuëng-ureuëng mukmin nyang laén seumbahyang bersama, seumbahyang berjamaah suboh nyan di dalam masjid. Lheueh seumbahyang jamaah suboh, trok Dajjal bak pintoe masjid. Bai geubuka pintoe lé ureuëng, até na ureuëng tok-tok pintoe, hana geuteupeue lé ureuëng Dajjal i luwa. Paih geubuka pintoe ban geukalon Dajjal, memang ureuëng keunan geuplueng. Nyang na aman teungku tok lhée boh teumpat. Meukah, Madinah, Masjidil Aqsa. Meunyoe keunoe peutik, nyaman ni. Meunyoe pike dan, meunyoe jini mana susah keunoe. Ha. Hana susah. Karena Dajjal nyang na yö sagai nyang na musom-musom ngon azan. Dajjal nyang na musom bak azan jih laén na yö teupeu. Tapi meunyoe na ureuëng azan nyan iplueng jih. Pakon? Jih hana berdaya, sihé nyang na bak jih hana berlaku, meunyoe mantong na azan dalam dunia. Nyang keujeuet watée Dajjal ineuk teubiet, hana jeuet keu hireuen teuh. Pakon lé hana soe azan lé lam gampông? Bak masjid, kadang-kadang uroe Jumat sagai azan. Na masjid dalam dunia nyoe Maghrib hana soe azan, pulom suboh. Meunyoe na azan uroe Jumat. Lam gampông kadang suboh-suboh tan lé. Na azan Maghrib. Insya, suboh, meungku imum hana geubeudôh. Hai hana geubeudôh geujak u meulasah. Peue nyang ka jak pike that mah? Nyang keujeuet Dajjal watée teubiet geupeugah ijak u timu jih. Karena i timu nyoe aman. Nyoe uroe nyoe tanyoe takalon. Rata lungkiek uroe nyoe ureuëng geuanggab azan hana berlaku lé. Na ureuëng azan lagée haba tapeugah bunoe. Hana soe deungoe. Meutapeureumeun tai tanyoe keu azan nyan. Makanya tajeuet bebas bergerak. Icok ureuëng, ipeungon ureuëng, dipeungaruh akidah ureuëng. Makanya lé geutanyoe watée nyan, uroe nyoe sigohlom trok bak watée nyan, banyak-banyaklah talakukan salat. Setelah salat, banyak istighfar. Setelah baca istighfar, geuyue baca surat Al-Ikhlas. Beuna samadiyah sajan teuh. Nyan lheueh seumayang meutujoh goe takheun kulhu. Inong agam tuha muda kheun, kheun keudroe aju. Bék gabuek-gabuek that teubiet bak seumayang. Ataupun meunyoe biet gabuek, teungoh tajak nyan takheun. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Lheueh takheun nyan, meuratéb ubé-bé mampu, walaupun teungoh takeurija. Keupeue? Nyan keu pangkai droe teuh. Yue kheun bak aneuëk, yue kheun bak peurumoh, peuingat lakoe, peuingat keuluwarga. Lôn tugaih lôn peugah, bék salah lôn singoh. Ha, kareuna nyoe uroe nyoe, tanda-tanda ubeuet ka abéh mak. Tanda ubeuet ureuëng jahé. Mampu jahé lah ureuëng meugak beuet tan lé. Masa yak beuet tan na ureuëng yak beuet ureuëng nyan meujeuet keu tan lé. Yak beuet keu merek-merek sagai. Lam gampông hana udeb lé agama. Óh lheueh nyan jahé ureuëng meutamah-tamah. Riba rata lungkiek. Itanyoe mi hana tarumpok cok péng riba sang hana mangat soe teuh. Di awak cok riba nyan pih yak intat trok rumoh. Syarat-syarat ipeumudah. Meunyoe awai baroe jih beuna syarat nyoe, beuna syarat jih. Uroe nyoe na kaka jok KTP, iteubiet péng. Nyoe ban donya watée keuneuk kiamat. Keupeue lagée nyan? Iblih dipeungaruh. Geutanyoe beuna darah hareuem lam tuboh teuh. Watée na darah hareuem batat até teuh. Nauzubillah. Nyang ka roh neucok péng, péng riba, kadang na roh neucok, neupiôh beubagah mak. Bék lé neucok. Neupeubloe putra nyang mungken neujak bayeue keudeh péng nyan, neutaubat bak Allah. Meunan cit nyang muda-muda, meunyoe hana muphom, ata nyan ka riba, na gurée i gampông, teumanyong tanyong beugét. Ka, trok dajeue, meurumpok lah ngon Nabi Isa. Dajeue até phon iteubiet tanyong bak malaikat Jibril. Padum uroe lôn kuwét-wét? Ka lheueh geupeugah lé Jibril. Sampoe pajan lôn udeb u lam donya nyoe? Geujaweueb lé Jibril. Nyawöng kah meuseubab watée meurumpok ngon Nabi Isa? Itanyong lé dajeue, nyang toh Nabi Isa nyan? Soe nyang tanyong bak kah ka lheueh ka seumayang, nyan keuh nyan Nabi Isa. Seulama hana ureuëng tanyong bak kah ka lheueh ka seumayang, nyan kon Isa. Man soe keuneuk tanyong kui tanyoe pih tan taseumayang? Óh watée beungoh nyan jideungoe. Geukheun lé Nabi Isa, "Aqimis shalah." Dirikan salat, iteuôt lé dajeue. "Qad shallaitu." Ka lheueh kuseumayang, ikheun. Geupeudeuh Nabi Isa geuteubiet u luwa seumeujid, geucok peudeueng bak jaroe, geucok peudeueng bak gieng, geusuet bak sarong. Geutanyong lé Nabi Isa, "Liman tusalli?" Keu soe kaseumayang? "Wa anta tad'u ilan nas anta rabbal alamin." Keu ureuëng aja kah? "Ya la'in, anta tad'u ilan nas anta rabbal alamin." Kiban cara kah kapeugah ka lheueh kaseumayang? Rata ureuëng, rata soe nyang meurumpok lam donya nyoe hamba-hamba Allah, mandum ka kapeugah droe keu Tuhan. Watée meurumpok ngon lôn kutanyong ka lheueh kaseumayang ka kapeugah, keu soe kapeugah? Ineuk plueng. Nabi Isa ka beungéh. Geugrob Nabi Isa geutak geupeugah bak boh beutéh. Nyan inan maté jih. Maté dajeue, iteubiet jeuet majut. Ha, jeuet majut geupeugah kurék gunong. Na teuma tanyong, na lam Quran bak surah Al-Kahfi. "Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard." Jeuet majut nyan na. Jih nyan tinggai lam gunong. Geukurong jameun lé Raja Dzulkarnain di ateueh peurintah Allah. Hana iteubiet jih ilée, keucuali lheueh trok Nabi Isa, lheueh maté dajeue. Peue buet iyup majut lam donya nyoe iteubiet singoh? Yufsiduna fil ard, ipanco donya nyoe. Ngon peue ipanco? Bak kayée nyang ipajoh jih, lheueh dikab lé jeuet majut geupeugah, lidah jih meuracon, langsong maté. Baroe jih maté bak kayée, baroe jih geukurong jih lam gunong, kareuna até iteubiet jih, ijih iéh, iteumajoh siuroe. Iéh 40 uroe, teuka deuk Henry beudôh lom. Nyang ijieb ié lam krueng, tho ié krueng. Meunyo ijieb ié mon keunong babah jih, ukuran racon seuuem babah jih, ju ié lam mon, maté mata ié. Nyan ban brok jeuet majut. Pane awak jeuet majut nyan? Manusia. Jén jih peue ureuëng? Ureuëng. Soe po aneuëk jih? Aneuk Yafis. Yafis nyan teupo aneuk? Aneuk Nabi Nuh. Cuco Nabi Allah Nuh. Barô jih, watée Nabi Nuh geupeuduek rapat keuluwarga, geuhôi aneuk-aneuk watée gobnyan ka tuha, Yafis han item jak. Ijih lalée ngon peurumoh, sabab peurumoh muda that. Geukutok aneuk jih lé Allah, jeuet keu Jut Majut. Kiban Jut Majut, meunyoe raya, raya that, meunyoe ubeuet, ubeuet that. Nyan teungku ata akhé donya. Pajan keujadian? Watée ureuëng hana lé malée lam donya nyoe. Nyoe uroe nyoe neukalon keudroe neuh. Nyoe lôn ka lôn peugah haba bangai neutimang-timang, meunyoe gohlom trok berarti amat. Ureuëng inong teungku ka ubeuet malée. Ureuëng uroe nyoe geupeubuet desya, hana urosan lé. Nafsi-nafsi. Aneuk dara ijak ngon aneuk agam kon lakoe, jak ju. Lé aneuk muda jak cok aneuk dara u rumoh. Alasan barô ka lheueh tunangan. Nikah gohlom, sapeue gohlom. Meunyoe teukeudi han item jak si inong nyan, ipeugah ipeuputôh tunangan. Nyan ban meuridit ka ureuëng agam trok bak tingkat aneuk dara item peubuet hareuem jak ngon tunangan. Yo, gara-gara diancam, meunyoe han kajak ngon lôn, kumeukawen ngon inong laén. Teungoh malam iteubiet aneuk dara. Nyoe teungku akhé donya. Tapeugah keujadian. Bék na bak geutanyoe, ka meunan ka keumeunan nyoe keudeh. Geutanyoe tajaga droe. Cara tajaga teungku beuna ileumé agama. Aneuk beuna ileumé agama, tanyoe beuna, beuna lam neubeuet. Keukuatan paleng rayeuk beuna seumayang, bék lé neutinggai seumayang. Mandum beuna seumayang jamaah beu udeb lam gampông. Ka hana limong watée, lhée watée beuna jamaah meulasah. Nyoe teuh kungieng that, teuh kungieng meulasah, hana hi na limong watée. Mahom, aléh hi hana hi bak mata droe, ku hana gara-gara hana gét trang, gara-gara sakét, ku hom. Na, nyang beutôi kiban, na udeb jamaah limong watée? Hana kah? Nyoe dari malam nyoe na tem udeb mak jamaah limong watée? Lhée watée mantong tem. Maghrib neujak u meulasah. Insya bék ilée neuwoe. Lheueh seumayang Maghrib, neuduek siat, kareuna Maghrib lawét nyoe awai, poh 8, poh 8 kureueng 15 ka Insya. Ata Insya taseumayang Insya. Beumeuhi lah tanyoe ureuëng Islam, kiban ilée Islam seumayang tan. Kurang geutanyoe ureuëng Islam. Nan teupeue lé nan tu'ét ét nan bahaya hana taseumayang. Hai aneuk muda, na ka tu'ét ét na bahaya hana seumayang. Nabi geuancam geutanyoe, Nabi Muhammad nyang teungoh tapeugét maulud nyoe. Nyang tanyoe tapeugét maulid Nabi Muhammad. Peue geukheun lé Rasulullah? Al-farqu bainal muslim wal kuffar tarkus shalah. Beda ureuëng Islam ngon kafé bak seumayang. Nyoe na kupeugah thon nyang ka u likot. Watée kujak awai na kukheun ata nyoe, nyoe kuulang lom, pakon? Ramé ureuëng nyang gohlom seumayang gampông nyoe. Na meudeh na kupeugah. Nyoe mak. Nyoe. Hana kujak peugah haba bangai lôn keunoe, teungoh-teungoh sakét kujak peugah haba bangai, bangai that lôn. Ka lheueh kumeujanji ngon droen jameun kujak keunoe kon kujak peugah haba bangai. Kulingkeue gunong, rab-rab meuninggai teuh bak jalan. Tawét-wét na teukongan habéh-habéh. Wét lé uneuen meurumpok lé wie, meunyoe wie teuh teubai. Na meulhèe goe wét wie, barô meurumpok uneuen lom. Jalan saboh macam jalan droen. Ha, gét talop lam pung kamoe. Oh, lé nyan nyan duek hana tatupai gampông neubri. Drok meuhana kujak ureueng kutoho, tam tanyoe rah hana kutoho lé. Nyan teukeudi bi gumpa malam nyoe geucok lé Allah Taala meunan tam peta tan kadang gampông droeneuh. Na itamong lam Google gampông droeneuh. Bendreuh ma geumpa malam nyoe gadôh rumoh mandum, gadôh ureueng mandum, soe teupeue tan. Tapi keudroe-droe tinoe tinggai. Boh putra kareman that geutanyoe hana taseumayang lé. Hana ya teu Nabi neupeugah. Beda Islam ngon kafé bak seumayang. Meunyoe ureueng Islam geuseumayang. Meunyoe droeneuh kon, meunyoe droeneuh ureueng Islam neuseumayang, Nabi peugah. Ureueng Islam berani mengatakan Islam, berani melakukan salat. Berani melakukan salat, berani menjamin ureueng Islam yang lain daripada kesusahan. Ha. Ureueng Islam, meunyoe beuhe tapeugah droe Islam, beubeuhe tanyoe seumayang. Tapeugah droe Islam hana seumayang, Nabi hana gasi. Peugah-peugah aju. Tapi uroe kiamat Nabi geupeugah, "Man tarakati sholati amidan," barangkasoe mantong nyang tinggai seumayang seucara sengaja, nyan neuci buka kitab Sirus Salikin, neuci baca, neuci buka kitab Ihya Ulumuddin, neuci buka kitab rayeuk-rayeuk. Hadis Rasulullah, beurangkasoe mantong nyang tinggai seumayang seucara sengaja, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Uroe kiamat Nabi hana geumeureumpok ngon geutanyoe beuh. Hai, meunyoe siap hana tem kada seumayang, bék weueh na singoh. Bék neupike na ureuëng bela teuh. Lôn hai kubela droeneuh. Lôn malam nyoe lôn jak keunoe sayang lôn keu droeneuh, tapi lôn hai lôn peutunyok droeneuh. Tameudoa ramé-ramé. Droeneuh hai neupeutunyok lôn, lôn hai kupeutunyok droeneuh. Nabi ka lheueh neupeugah jameun lé Allah Taala, "Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha." Tak ada yang mampu untuk memberi hidayah kepada orang lain. Mandum ma sayang keu aneuëk beurôh lam syeuruga. Tapi tanyoe mak teungku han ék tapeutundok aneuëk kepada agama. Nyang ék peutundok keu agama, Allah. Cara ngat itundok aneuëk keu Allah Taala, ngat itundok keu agama, tanyoe ma, tanyoe yah, bék meunantang deungon Allah. Meunyoe na salah, taubat u bagah. Meunyoe hana, aneuëk nyoe singoh jeuet keu malapetaka singoh uroe kiamat. Karena tanyoe meukaleueng deungon janji Allah, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Bék karena aneuëk, karena peurumoh, karena harta, karena jabatan, geutanyoe meunantang deungon aturan Allah. Meunyoe bit tapiléh aneuëk, tapiléh peurumoh, tapiléh harta, tapiléh lakoe, takubah aturan Allah. "Wa may yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun." Nuraka lieh keu singoh geupeugah lé Allah. Tutong teungku nuraka nyan, tutong. Ka lheueh lôn peugah awai. Awai na lôn peugah ata nyan, na lôn peugah, na lôn ceurita bak droeneuh. Walaupun hana habéh ceurita Nabi Adam geumagun lam donya. Pane apui Nabi Adam geumagun? Apui nuraka geupeuteubiet kon rayeuk, ubé aneuëk bayam geumé keunoe u donya lé Jibril, karena Nabi Adam hana ngon geumagun. Watée kon ngon apui langsong geumagun Nabi Adam. Karena geungieng lé Jibril ho nyang geumé apui nyan tutong bak kayée mandum, maté bak kayée, peurintah Allah geuyue indram lam laôt. 70 goe geuindram lam ié laôt apui nyang ubé aneuëk bayam lé malaikat Jibril, geungieng kamari itam, hana lé mirah, ata geucok langsong lam nuraka geujok lé Malik Zabaniyah, kon rayeuk ubé aneuëk bayam. Étnan nyang na idin peutreun. Geujak jok bak Nabi Adam, gohlom geuteurimong lé Nabi Adam leumbam asoe, leumbam jaroe geuh. Kheun Nabi Adam, "Jibril, hana lôn jeuet teurimong, neupeuduek ateueh gunong nyan mantong." Geucok batée neuraka nyang ubé aneuëk bayam, geupeuduek ateueh gunong. Beugitu keunong batée gunong, beureutoh teungku lagée beureutoh gunong beurapi. Ro aneuëk batée dipeupo sikah langét. Geukheun lé Jibril, "Ya Allah, ho lôn mé apui meutuwah nyoe, ya Allah? Nyoe pat nyang takubah, ya Allah, anco donya." Kheun Allah, "Cok apui nyan puwoe bak thot." Ikheun lé apui nuraka nyang ka lheueh geuindram iteupeue droe ka leupie, "Jibril, meunan sayang neuh keu lôn bék neupuwoe lôn lé nuraka." Geujaweueb lé Jibril, "Hai apui, kulakée meuáh bak kah, Allah Taala peurintah kah geupuwoe bak thot. Kalakée keudroe keuh bak Allah, tanyong bak Allah kiban cara." Apui cék nyoe itanyong bak Allah, "Ya Allah, bék neupuwoe lé lôn lam nuraka jeuet." Geujaweueb lé Allah, "Hana teumpat laén keu kah. Hai apui meutuwah, kah makhluk lôn, kah woe bak thot, hana peue-peue." Jibril, cok apui cék nyan jak puwoe bak thot. Man Nabi Adam ngon peue geumagun? Ngon asab seuuem. Ureuëng droe na neumadeueng. Hai meunan peugah hana, biang kunoe peugah nyang awak nyoe hurée jak. Kana tamadeueng kah? Na neuuem-uem batée. Nah, keupeue tauem batée ngat kong pruet teukeulayi, ngat tho gapah-gapah nyang na lindi-lindi nyang na lam badan. Nyan keuh meunan cara Nabi Adam baroe jih geulayu makanan. Geucok aneuëk batée nyang beureutoh beukaih keunong apui, apui nuraka nyang kalon nyan, geucok makanan geulayu. Pat geulayu? Geulayu bak batée nyan. Masak, geupajoh. Nyoe apui listrik, apui nyoe, apui jih, apui tanyoe magun baroe. Tanyoe mulod baroe sa. Óh lheueh nyan tamagun lawét nyoe, nyan hai bang, hai aneuëk muda, hai aneuëk dara, hai mak, beuneuteupeue nyan kon apui. Peue cit? Asab nuraka baroe jih. Asab daripada batée nyang raya jih ubé aneuëk bayam, batée nyan ka geupuwoe bak thot. Seuuem euntak ngon uroe nyoe mantong na, paki teungku nuraka biet-biet, paki. Paki nuraka biet-biet. Ya hana ya bak iman. Ya hana ya bak keukuatan dubna taturi Allah. Nyang keujeuet hana jiôh tanyoe ngon iéleumé. Meunyoe neuteupeue dubnoe tutong, hentikan keujahatan. Karena nuraka nyang dimita desya nyang na bak manusia. Nyan na peureulée geutanyoe. Apui nuraka han ipajoh ureuëng. Allah Taala hana beungéh geuh. Nyang geuyue lawan keu geutanyoe, nyang geuyue lawan bak geutanyoe buet salah. Ureuëng peubuet salah geuyue sayang lé Allah. Bék tajak poh geutanyoe. Na ureuëng jipeubuet salah lam gampông, beudôh geutanyoe tajak intram lam krueng, hana geuyue meunan ngon. Man ka jipeubuet salah, jipeumalée gampông. Soe salah? Hai salah jih jak peumalée gampông. Pakon direumpok peumalée gampông, nyang laén peue tajaga? Jih nyan teungoh dikuasai lé syaitan. Nyang geuyue beunci keujahatan. Geuyue bri deunda ngat jera keupada ureuëng laén dan keupada jih. Teutapi keu ureuëng peubuet salah, Allah Taala geupeurintah dalam Al-Quran, "Tubu ilallah taubatan nasuha." Geuyue peutaubat. Geuyue bri hidayah. Geuyue sayang. Óh watée na ureuëng peubuet salah lam gampông nyan bék tajak poh. Meunyoe tapoh deunda mi. Allah Taala geutham han geubri poh. Pakon geutham? Kareuna tanyoe kon hakim. Nyang jeuet cok keusimpulan adalah hakim. Makanya dalam Al-Quran ka lheueh geupeugah, "Jangan main hakim sendiri," nyan kon peraturan polisi ngu. "Jangan main hakim sendiri," nyan kon peraturan nanggroe Indonesia. Soe po peraturan cit? Peraturan Allah. "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Bék tajak posisikan droe geutanyoe pada diri pemerintah. Bék tajak dong geutanyoe geulantoe pemerintah. Hana huköm lagée nyan. Meunyoe meureumpok ureuëng salah, na ranah huköm. Ipeuleueh lé awaknyan meunyoe tajok bak huköm. Itanggong jaweueb keudroe ngon Allah. Hana meurusan teungku ngon geutanyoe. Meunoe jih aturan dalam agama. Maka Nabi neupeugah, "Lôn han kutem tanggong jaweueb ureuëng hana seumayang lam donya." Meunyoe andai kata lé geutanyoe meurusan deungon seumbahyang, Nabi singoh hai geutanggong jaweueb. Man meuseu teukeudi tanyoe na salah peue laén, seumbahyang beureh, hana tinggai meusaboh watée, teukeudi na tinggai ka takada, dan meunyoe hana takada, Allah Taala geutham lam Quran, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Lagée ayat tapeugah bunoe. Bék ilée maté tajak woe bak Allah, bék tajak lôb lam lampôh jeurat, bék tajak éh lam liang lahat. Meunyoe tanyoe maté kon dalam Islam. Kiban makna maté kon dalam Islam? Bék maté geutanyoe, keucuali Islam nyang na bak geutanyoe seulamat lagée tateurimong. Seumbahyang limong watée, bék ladôm na ladôm tan. Bék ilée tamaté tajak lôb lam tanoh. Seumbahyang jatah tanyoe takeubah inoe i donya. Nyoe hana soe tanggong jaweueb uroe kiamat beuh. Beurani tapeugah droe di Islam, tanyoe beurani taseumbahyang. Beurani tanyoe taseumbahyang, maka lé geutanyoe juga harus beurani bersikap selamatkan orang lain daripada segala bentuk kesusahan. Ureuëng Islam adalah ureuëng nyang menyelamatkan, jangankan harta gob, nyawöng gob, jangankan taseulamatkan kehidupan gob. Orang Islam adalah orang yang siap menjaga perasaan para tetangga-tetangganya. Meunyoe lidah tanyoe teungku mantong tapeusakét até gob, meunyoe tutoe geutanyoe teungku mantong weueh ié, mantong rôh ié mata gob, meunyoe ngon buet geutanyoe mantong jeuet keu malée gob, meunyoe ngon haba tutoe geutanyoe keuputosan tanyoe cok jeuet keu rhot maruah ureuëng laén, nyan tanyoe Islam meunurot droe teuh, meunurot Nabi Muhammad tanyoe gohlom Islam. Maka tolong pahami, bék beuet sikhan-khan gu. Fiqah tabeuet, ileumèe tasawuf tabeuet, ileumèe tauhid tabeuet. Keu jeuet dan geubri lé Allah Taala. Makanya, óh watée donya nyoe uroe nyoe ka lagée nyoe, donya nyoe ka meunoe-meunoe keujadian, beumacam-macam hal geutanyoe kalon uroe nyoe. Nyoe dalam dua uroe nyoe kan, baroe dari baroe ngon baroesa, na ureuëng pungo mudém barô. Kiban pungo mudém barô, bahasa daerah dipeuirama deungon bahasa Al-Quran. Hai meuteumeunoe ikheun. Wat tukok uwa bulukat kuah tuhé. Nyang kureueng aja. Nyan pat keujadian di Jawa. Surak ureuëng ramé-ramé. Na ureuëng pandu lom pakai kupiah lom. Normal acara jih. Isyuting lom. Ini kiamat. Di saat kiamat mau terjadi, maka apapun nyang geupeubangga lé Rasulullah, hina bak mata awaknyan dan menjadi tontonan bagi ureuëng nyang awam. Nyan ka padum-padum boh masalah. Na isi inong caheueng jih, kajak peusabe Nabi Muhammad ngon yah jih. Antang abu jih mantong nyang na muprang, nèk geutanyoe manyèt geutanyoe pah na tapeugah. Bahaya teungku nyoe, nyoe tutoe-tutoe lagèe nyoe, nyoe tutoe menghancurkan. Allah Taala geupeumulia Nabi Muhammad, tak sebanding dengan Rasulullah. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Siapa yang bisa menandingi Nabi Muhammad? Tak ada. Apapun. Dan na cerita baru lom. Dalam minggu nyoe, ipai Padang. Ka beurita peue kheun ka ujian, ka soal ujian aneuk miet sikula. Soal sikula, keu cerita Nabi Muhammad. Tolong dijawab salah satu daripada ini. Mana sifat Nabi Muhammad yang tidak bisa diikuti? Maka cukup paléh awak tuléh. Cok, ka kukheun tiga. Teubeutôi jih kèe ka kupiôh bak kheun-kheun nyan. Tapi bak ipeutunu-tunu ku na. Na meudeh tanyoe ka sakét, ka stroke lagèe meunoe ka bèk lé meunan-meunan. Tapi meunyo han takheun di meutamah stroke teuh. Nyoe teuka takheun lagèe meunoe, iék lé darah bacut. Puléh teuh bacut. Nyoe meunoe keujadian, oh, nyan bak gob, bak geutanyoe pih leubeh. Peue bak geutanyoe leubeh? Peugah droe Islam, umat Nabi Muhammad, khanduri Maulud, awai tanyoe jai keu. Seumayang pih tanyoe phon pih peurikot. Lheueh mé tabak woe ju. Ka luho, hana jak ilèe meulasah, bali seumayang gob. Meunyoe meunoe-meunoe cara tamudeb, berarti geutanyoe na'uzubillah ka siap that-that. Pakon meutamah brôk akai teuh aju-aju, aneuk teuh brôk, keuluwarga teuh brôk, mandum geutanyoe dalam keuadaan brôk akai. Pakon? Karena geutanyoe droe keudroe hana lé tapeucaya nyang bahwa kita adalah umat yang selamat daripada apui nuraka. Tamita keudroe ateueh nuraka nyoe. Maka oleh karena nyan, sigohlom teulat teungku. Dajeue maté, jut majut iteubiet. Watèe jut majut nyoe ka iteubiet, nyoe kiban hi donya nyoe, hana sapeue na lé teungku. Bak masa Nabi Isa nyan deuek ureueng 40 uroe 40 malam, ureueng geupeutheun droe ngon kalimah, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyang meuninggai-meuninggai ju. Nyan ureueng tuha-tuha geucok lé Nabi Isa, lé Imam Mahdi, geupeusapat ureueng nyang tiga-tiga, angkot ureueng leumoh-leumoh, peuék ateueh Bukét Tursina. Karena keunan nyang hana jiék jut majut. Pakon hana jiék? Hana geubri keukuatan keu jih lé Allah. Ateueh gunong Bukét Tursina, ateueh Bukét Tursina ureueng inan meusapat, jut majut imiyueb. Óh watèe hana jiteupeue pajoh ulée lam donya, jak mita binatang, ipajoh binatang mandum. Óh watèe dudoe, ineuk pajoh ureueng. Óh watèe ineuk pajoh ureueng hana iteumé, maka awaknyan jimeupake sabe keudroe-droe. Imeupajoh-pajoh sabe keudroe-droe. Watèe donya keuneuk kiamat, nyang geupeugah lam kitab, deumi sikrek ruti ureueng beuhe dipoh gob. Nyoe uroe nyoe keujadian kah? Karena breueh siaré ureueng geumeupake. Nyang bak weuek-weuek breueh raseukin, na ureueng nyang geumeutak-tak. Dubna ilèe kaya geutanyoe ngon ata nyan. Tapi hana yum lé. Inilah kejadian dunia mau binasa. Padahai tanyoe tathèe ata nyan, cuman han deuh bak mata teuh. Deuh bak mata ulèe, tatapih-tapih ngon mata até. Itu bertanda, na'uzubillah, kita orang yang dalam tahap bahaya. Meunyoe maté lagèe nyoe, teungoh lagèe nyoe akai teuh kan, na'uzubillah, han seulamat iman. Maka peusan lôn keupada droeneuh nyang mantong na mak na ayah, nyoe bèk lé neudeuet-deuet mak, neuniak lakèe meu'ah. Lé droeneuh mak, lé droeneuh yah, bèk neupeudurhaka aneuk neuh, walaupun droeneuh jih ka ipeususah droeneuh, ka ipeuruek ié mata. Meunyoe droeneuh mak, droeneuh yah neupeudurhaka aneuk, aneuk droeneuh nyan hana soe keuneuk tulông seulamat iman. Meunyoe aneuk ka durhaka ngon ma, aneuk ka durhaka ngon yah, dubna durhaka, bungéh ma, bungéh yah keu aneuk, sakét até ma, sakét até yah keu aneuk. Ireumpok weueh ureueng chik ngon buet geutanyoe aneuk, nyan bu langét tajak beuet, maté hana seulamat iman. Aneuk teutap talo keuramat, teutap leubeh mulia ureueng chik. Walaupun le ibadat geutanyoe, mak ngon yah teutap leubeh mulia di sisi Allah. Walaupun gobnyan hana le geuibadat. Bahaya that. Dan lôn peusan bak droeneuh mak, meunyoe teukeudi droeneuh bungéh that keu aneuk, nyang bèk neukheun, "Aneuk pulan, aneuk pulen." Lam até neuh ka ikheun. Neuwoe malam nyoe neutueng seumayang, neuwoe inoe neupeumeu'ah. Seubeurapa pun jahat aneuk nyan, kon jih brôk akai, geutanyoe han sép tadidik jih. Bèk syara meutuwah. Óh lheueh nyan bèk lé neumeudawa-dawa. Allah Taala beutôi-beutôi han geupeumeu'ah ureueng hana peumeu'ah gob. Uroe nyoe tameudawa inoe lam donya nyoe, singoh uroe kiamat tanyoe tameuklik-klik di lakèe meu'ah bak Allah. Watèe ka trok lam kubu lé geutanyoe ka masalah. Hai, meunyoe gadôh nong paké inoe i gampông kan, watée geutanyong lé malaikat Mungkar Nangkir, "Ma ikhwanuka?" Han jeuet tajaweueb, "Al-mu'minuna wal mu'minati ikhwani." Han jeuet takheun ata nyan. Pakon? Inoe i donya tanyoe tameudawa, peurtanyaan lam kubu, nyang toh syedara kah i gampông. Kah i donya toh syedara keuh geutanyong lé malaikat. Meunyoe han jeuet tajaweueb, geusiksa sampoe ngon uroe kiamat. Taneuk jaweueb syedara lôn mukmin dan mukminat, itanyoe bunoe baleue tameupeuke, bunoe baleue tameudawa, bunoe baleue beungéh teuh keu gob. Kiban cara Teungku taneuk jaweueb peurtanyaan malaikat, meunyoe buet geutanyoe hana sesuai deungon peurtanyaan malaikat? Maka nyang ka-ka keuh, malam nyoe tanyoe ka tapeugét maulid. Malam nyoe geutanyoe geupeudamé deungon agama Rasulillah. Meunyoe barokon neukira hana bahaya ataupun neukira bahaya, hana neucok sikap, malam nyoe lôn yue cok sikap. Berdamailah, wahai saudara meutuwah. Dan bék lé neulawan Al-Qur'an. Sabab watée geutanyong lé malaikat, "Ma imamuka?" Nyang toh imum kah? Meunyoe tanyoe gadôh tapeulikot Al-Qur'an, hai toh tapeulikot Qur'an. Qur'an meudeh geutham, itanyoe meudeh tapeubuet. Lam Qur'an meunoe geuyue, itanyoe tapeubuet kiban galak-galak droe teuh. Hana urusan geutanyoe ngon aturan Qur'an. Syedara meutuwah, gohlom trok uroe kiamat, lam kubu kon inan ka meukarat. Watée geutanyong lé malaikat, "Ma imamuka?" Nyan han jeuet tajaweueb, "Al-Qur'anu imami." Cukup brat. Nyang geutanyong phon nan teupeue, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Nyang toh Tuhan kah? Kiban tajaweueb, nyang ka takheun ék jeuet takheun. Nyan jeuet ngon han jeuet tameudoa beujeuet teuh. Tapi meunyoe malam nyoe geutanyoe mantong tapeubungéh Allah, meunyoe ét malam nyoe tanyoe gohlom tataubat daripada salah nyang ka lheueh tapeubuet nyang jeuet keu bungéh Allah, meunyoe gohlom tataubat daripada salah, gohlom tapeubuet nyang geuyue lé Allah, euntak ngon maté, udeb lom, maté lom, udeb lom, maté lom, 10 goe udeb, 18 goe maté, teutab han jeuet tajaweueb, Allah hu Rabbi. Pakon? Tanyoe ureuëng lawan Allah. Meunyoe tanyoe tapeugah Allah sibagai Tuhan geutanyoe, pakon buet geutanyoe ka lagée buet geuyue lé Allah Taala? Ngat muphom, ngat beuhe, ngat tatu'oh, neujak beuet. Laén lôn hana kutong salat. Laén hana lôn tu'oh peugah. Cara terbaik adalah belajar. Geutanyong lom lé malaikat, "Man nabiyuka?" Nyang toh nabi kah? Hai meunyoe malam nyoe geutanyong, tatanyong jaweueb, "Man nabiyuka?" Na khanuri mulod lôn meurasa malaikat. Nabi Muhammad. Meunyoe nyan jeuet tajaweueb. Tapi buet geutanyoe kon lagée buet umat Nabi Muhammad. Nabi paleng bungéh neuh keu ureuëng hana seumayang. Dan Nabi paleng sakét, paleng susah keu Rasulullah watée geukalon umat han item jak beuet. Sehingga geugambarkan di ateueh haba-haba nyang ka lheueh geupeugah lé Rasulullah. Sampai na meureumpok kalimat dalam kitab-kitab para ulama awai, "Tarkul ta'lum kabirah." Desya paleng rayeuk, desya hana jak beuet. Sidroe ayah geuneuk peunikah aneuk, gobnyan hana geujak beuet, han sép ileumé fardhu ain. Droeneuh bang nyang na aneuk dara nyang ka rayeuk-rayeuk, nyoe bék lé neupren bak aneuk jak beuet. Tarkul ta'lum kabirah. Desya terbesar. Lheueh desya tinggai seumayang. Kadang raya nyan lom. Desya teuh, desya han tatem jak mita ileumé fardhu ain. Desya hana jeuet ileumé tauhid, tauhid dasar. Han jeuet ileumé tasawuf dasar. Ét na ilée tameurunoe ileumé tasawuf. Ét bék lé bulu keu donya. Bék lé geutanyoe iri dengki keu syedara. Dan lé geutanyoe bék na ria dalam até. Treb teungku bak tapeuubat nyoe. Nyan geukheun ileumé fardhu ain dalam ileumé tasawuf. Meunyoe tanyoe mantong lagée nyoe cara, seumbahyang gohlom gét mo, puasa hana gét meukri, jakeuet hana gét muphom. Gara-gara hana tajak beuet, geukira tanyoe pasék leumbui that. Tiga hana tatinggai seumayang, tiga hana taseumayang, tanyoe pasék geukira. Tiga tameuupat geukira ureuëng pasék. Droe na neuupat gob bang. Droe singoh beungoh neupeunikah aneuk neuh. Bunoe seupôt na neuupat ureuëng. Pasék droeneuh. Bék neuadang wali u kantô. Kiban cit. Singoh beungoh sigohlom neujak u kantô nak peunikah aneuk, jak bak rumoh ureuëng neuupat nyang lakée meu'ah ilée. Meunyoe gohlom ipeumaáh, neutunda peunikah aneuk. Hana peue that neukarat. Hana tucoe neuh singoh. Hana keuturonan neuh. Nyan aneuk nyang lahé bak awak nyoe kon aneuk nyang sah. Ureuëng peubuet desya rayeuk, pasék. Nyang paleng pasék hana jak beuet. Meunyoe hana jak beuet desya rayeuk, maka ureuëng han tem jak beuet pasék. Han jeuet dong keu wali nikah, han jeuet dong keu saksi nikah. Meunan Teungku, óh watée ka tabeuet, rupa jih oh ku brat lagoe. Sabab óh watée hana tajak beuet maté Islam, bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Watée tanyoe han tatem jak beuet Islam geutanyoe maté keudroe bacut-bacut. Pakon? Pakon jeuet keu maté? Hai roh tapeubuet desya, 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 desya. Islam nyang na bak geutanyoe layée keudroe bacut-bacut. Gadôh, gadôh, gadôh. Naudzubillah sampai trok bak tingkat gadôh iman. Lagée nyang ka gadôh-gadôh gob. Bék sampai keujadian nyan bak aneuk cucoe geutanyoe. Ka maté jut majut. Itu hujeuen kareuna ka khém ngon bée bangké geuklik Nabi Isa, geumeudoa bak Allah Taala geulakée ujeuen. Itreun ujeuen ipeulayeue bangké nyan, ipeuhanyöt bangké-bangké jut majut. Ka gleh donya ngon bangké jut majut. Ureuëng nyang ka meuninggai geupeutreun geutanom. Óh lheueh nyan ureuëng nyang na ateueh Bukét Tursina treun lom keunoe miyueb kareuna ka aman. Teungoh treun nyan Imam Mahdi sakét. Dalam peurjalanan treun, trok u miyueb Imam Mahdi geuwoe bak Allah. Geucok Imam Mahdi lé Nabi Isa beuseurta ureuëng Islam nyang na bak watée nyan, geupuwoe u Masjidil Aqsa, geuseumanoe, geupeugaphan, geuseumayang, geutanom. Ka aman donya ilée siat. Beudôh Nabi Isa geubeurangkat geujak u Madinah. Geujak meuranto u Madinah. Trok Nabi Isa u Madinah geupeugah, Nabi Isa kareuna gohlom geumeukeuluwarga, na keuluwarga geuh. Artinya geupeujodoh gobnyan lé Allah ngon ureuëng inong Madinah. Na keuturonan neuh. Aléh dua boh neupeugah. Pokok jih na keuturonan keu Nabi Isa. Óh lheueh nyan meuninggai Nabi Isa, geutanom di Madinah. Geupeugah, na nyang peugah teumpat gobnyan i sampéng kubu Rasulullah bak Raudhah uroe nyoe. Nabi geutanyoe, Abu Bakar, Saidina Umar inan bak kuburan nyan, watée treun Nabi Isa singoh, nyan, i likot nyoe geutanom. Berarti lheueh ureuëng inan peuet droe. Lheueh nyan, lheueh wafeuet Nabi Isa, reuloh lom donya. Iteubiet dabbah. Dabbah, binatang iteubiet lam tanoh. Na nyang peugah iteubiet lam batée. Talak jih putéh. Artinya beurubah-beurubah watée meureumpok ngon kafé, kafé iteubiet. Iji dihôi ureuëng, pakon geupeuteubiet binatang nyan lé Allah Taala geuyue dakwah? Kareuna hana lé beurlaku dakwah Allah Taala, maka binatang nyan lah nyang beurdakwah. Dudoe binatang nyan dipoh lé peureuté kafé-kafé. Lam Islam tinggai. Lé ureuëng Islam nyang beuriman ka geuplueng. Óh watée dudoe aman lom, hana treb-treb peuet-peuet ploh uroe saho sagai. Óh lheueh nyan geupeutreun angén leupie lé Allah. Kiban angén leupie, angén salju. Rihun bardah. Lagée meunan geupeugah. Rihun bardah nyan geupeutreun lé Allah Taala, itamong rata rumoh ateueh nama ureuëng meuiman. Meunyoe teukeudi tanyoe na iman sajan teuh, tameudoa beuseulamat iman, meunyoe na udeb bak watée nyan, maka angén nyan itamong lam rumoh tanyoe. Ho itamong, khusus iseutôt iji ureuëng beuriman. Itamong angén nyan rot idong, kreueh utak, kreueh jantong, maté. Singoh beungoh, beunar-beunar teujadi huru-hara kiamat. Iteubiet dukhan macam-macam, óh lheueh nyan hana treb keumudian, mata uroe gadôh, lhée uroe lhée malam. Óh lheueh nyan dibeudôh mata uroe jak meungadu bak Allah, ka lhée uroe han item teubiet. Geutanyong lé Allah Taala, "Pakon hana ka teubiet?" "Ya Allah, han kuteubiet lé." Neupeugah lé Allah Taala, "Man ho keuneuk jak?" "Ya Allah, neupeuidhin lôn kusujud inoe." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai mata uroe, ukhruj ma syi'ta." Bék nyan keuputosan kah, peurintah lôn bak kah teubiet, óh uroe nyang galak kah jeuet ka teubiet. Han ka tem teubiet rot timu, ka teubiet óh uroe nyang seunang kah. Ibeudôh mata uroe ipiléh keudroe, iwét-wét ban saboh donya. Tapi hana ipeudeuh-peudeuh droe. Dudoe icok keusimpulan kareuna Allah Taala geuyue teubiet óh uroe nyang galak jih, iteubiet lah mata uroe rot barat. Jaga ureuëng, mata uroe ka rot barat. Nyan pintoe taubat Teungku ka geutôb. Bék lalée-lalée that dalam dunia nyoe. Óh watée mata uroe nyoe ka iteubiet rot barat, sama deungon ubena ureuëng nyang munafék, ureuëng kafé tinggai mandum lam donya, nyang beuriman ka meuninggai lhée uroe nyang ka u likot. Pakon geupeumeuninggai ureuëng beuriman lé Allah? Kareuna keuhidupan paleng seungsara. Keuhidupan paleng brat adalah meulihat suasana kiamat nyang seubeunarnya. Nyan ureuëng geumeuplueng-plueng, geumeuklik-klik. Beudôh ureuëng bangeung nyang mata uroe rot barat ranggong jak tueng ie seumayang. Óh watée geutueng ie seumayang geujak cok Quran, óh watée geuneuk beuet asoe Al-Quran meusiôn tan lé. Al-Quran mantong na, tapi tulisan gadôh mandum. Na ureuëng barokon jeuet geukheun kulhu, tapi gobnyan munafék, ureuëng meuiman. Geulawan-lawan Allah Taala keudroe geuh. Peubuet desya galak-galak gobnyan, até na ureuëng taubat, paké ngon ureuëng. Meunyo tapeugah bèk neupeubuet nyan desya neuh, keu geutanyoe beungèh geuh. Geukheun barang meukapeue geutanyoe. Watèe tatham aneuk geuh bèk ipeubuet salah, keu geutanyoe jeuet keu paké, keu geutanyoe jeuet keu dawa. Nyan ban akai nyan geukheun munafék. Watèe ka iteubiet mata uroe rot barat, geubeudôh gobnyan ban geungieng hana lé tulisan Al-Quran. Geuduek keu barat bak geukira keudroe geuh geuneuk taubat. Watèe geuneuk kheun bèk ilèe geuneuk hafai Quran. Kulhu geukheun Teungku geupeugadôh lé Allah. Maka bak uroe nyan hana lé beurlaku ibadat. Sigohlom teulambat, sigohlom maté tanyoe tawoe bak Allah, tobat syedara meutuwah. Mak tanyoe, yah tanyoe ka geuwoe bak Allah. Peue tajak peukriet droe tanyoe tatinggai dalam dunia nyoe? Umu ata Allah Taala jok, masa ata Allah Taala bri. Keumatian nyoe pasti teujadi. Keumatian bukan untuk diratapi, tapi keumatian nyoe adalah untuk tapeusiapkan diri. Siap hana siap, maté nyoe pasti teujadi. Le amai hana amai, maté nyoe pasti trok. Nyang namanya ka maté, mak meutuwah, kiban nyang geukheun maté, hayyun la yamutu abada. Setelah mati, kita akan hidup kembali. Udeb bak watèe lheueh maté nyan sama dengan udeb nyang hana maté-maté lé. Kita menunggu kapan waktu akan hadir kepada hari kiamat. Kuburan tempat tanyoe tinggal, terkadang-kadang itu nikmat, terkadang-kadang itu laknat. Makanya dalam doa seumayang manyét, na saboh kalimat bak doa seumayang jeunazah, "Allahumma ja'al qabrahu raudhatan min riyadil jannah, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran." Artinya, kuburan itu berubah kepada dua tempat, terkadang-kadang menjadi syurga, terkadang-kadang menjadi neraka. Alangkah berbahagia ureuëng nyang maté seulamat iman na ibadat, maka kuburan itu akan berubah menjadi syurga. Na'udzubillah, kalau yang masuk dalam alam barzah itu orang ahli maksiat, tanyoe dosa cukup jai hana tataubat. Taubat cuma peugah-peugah bak babah. Taubat cuma taceukat-ceukat mantong. Cuma tarencana untuk beramal, tetapi geutanyoe hana pernah beramal. Kenapa? Karena kita sudah tertipu dengan ajakan syaitan, sehingga kita lupa jalan nyang ka lheueh geucipta lé Nabi Adam woe u syeuruga. Tanyoe dari pat tajak, lagée lôn peugah bunoe phon, kita datang daripada syurga, kita akan kembali kepada syurga. Kiban cara tawoe u syeuruga? Sesali kesalahan, lakée meu'ah bak Allah, lakée amphon, ibadat droe, beuna ibadat keuluwarga, insya Allah tanyoe trok tawoe dalam syeuruga. Pat ilée jalan jak u syeuruga? Jalan agama, aturan agama, itulah jalan menuju syurga. Tugas para nabi-nabi menciptakan jalan kembali ke syurga. Iblih laknatillah, ijih juga dipeugét jalan menuju kepada neraka. Maka lé Iblih peue ipeugét? Lagée neupeugah lé Allah, "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Dunia ini yang pura-pura diciptakan lé Iblih seolah-olah sempurna. Tanyoe lalée ngon rumoh raya. Tanyoe lalée deungon reuncana. Tanyoe lalée deungon bajée lagak-lagak. Lé aneuëk muda lalée deungon program muda. Óh watée teungoh muda lagée meunyoe reuncana mita dara barô meunoe, mita dara barô meudeh. Lé ureuëng nyang ban meukawen, dalam ulée gobnyan mita peugét rumoh. Rumoh nyang lagak, jak mita model meunoe, mita model meudeh. Óh watée nyang agam-agam mita model rumoh, nyang inong-inong mita model gorden. Nyan tugaih, Teungku. Óh watée ka lheueh rumoh, ka lheueh na cét ka salah gorden. Óh watée ka lheueh na gorden ka salah iduek toilet. Watée ka hana paih, watée ka paih toilet ka han sép po phét. Abéh umu geutanyoe bak peusép-peusép ata nyang memang han sép. Kalau kita ingin mencari sesuatu dalam dunia nyoe yang abadi, maka tak usah dicari karena itu belum tercipta. Kalau kita ingin mencari kesenangan yang abadi dalam dunia nyoe, itu cuma mimpi karena tidak pernah kejadi kenyataan. Allah Taala hana geupeugét seunang inoe dalam dunia nyoe. Maka sigohlom teulambat, syedara meutuwah. Tanyoe na dua boh jalan ikeue teuh. Na jalan geupeugét lé Nabi Adam, Rasulullah juga geupeugét jalan nyan. Jalan ho, woe u syeuruga. Lé Iblih juga na ipeugét jalan woe u nuraka. Tapi ingat, kita datang bukan dari neraka, kita datang daripada syurga. Tameudoa bak Allah beutawoe u syeuruga. Mak tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, tameudoa beugeupeuamphon desya lé Allah. Bék lé tapeubatat droe hana tajak beuet. Bék lé talawan-lawan ureuëng peugah keubeunaran. Mak, ayah, bék sakét até na talôn peugah lagée meunoe. Teukeudi meunyoe beungéh kadang-kadang gata bak lôn peugah, itu bukan lidah lôn nyang salah, tetapi mungkin perasaan geutanyoe berbeda. Hana ureuëng, Teungku, jak peugah haba sesuatu nyang geupeugah nyan untuk pribadi geuh. Kiban untuk pribadi, ilôn lôn peugah tanyoe keudroe, ikeue droeneuh kan neupeugah lôn pulan, ngat neupeugah lôn puléh. Sabab neupeugah hana neupeugah lôn teutap lagée nyoe lôn. Kiban nyang neupeugah lé ureuëng droe lôn teutap lagée nyoe. Oh, lôn nyang teungoh sakét. Adak neupeugah lé droe lagak-lagak that keu lôn, lôn teutap sakét lôn cit. Oh, teukeudi droe neukheun keu lôn barang kapeue beungéh neuh. Teukeudi meunyoe lôn hana sakét, juga lôn han sakét. Maka kehidupan nyoe Teungku tanikmati mantong, persiapkan diri untuk kembali kepada alam barzah. Aneuk-aneuk tanyoe nyang geukeubah lé Allah, itu amanah, harta nyang na bak geutanyoe geujok lé Allah. Manfaatkan itu semua untuk modal geutanyoe woe keudeh u akhirat, untuk woe geutanyoe u alam barzah. Jumlah seudeukah nyang ka teukumpul dalam celeng tanyoe nyang ka na 1.611.000 rupiah. Seudeukah nyang ka teukumpul malam nyoe, ét nyang ka na 1.611.000. Untuk taék bak 2 juta, tinggai 400 teuk sagai. Bèk na peumalèe gampông. Cara neupiké 2 juta beutrok ka han ék tatamah. Ha, dan teukeudi meunyoe ka trok bak 2 juta, meunyoe tatamah bak 3 juta nyoe le that. Nyoe taseumiké mantong ék 400, meunyoe teukeudi hana ka kutamah ilôn teuk. Ha, na péng palang tah lôn, na peue kutamah dak dan nama gampông nyoe. Ha, hai ka dua go jak, berarti kujak kali keulhèe ka jicok KTP kah? Ha, ka jeuet keu syara. Ha, cuman malam nyoe tapadai oh noe ilèe siat, lôn istirahat lôn mak. Ha, berarti neukalon, neurenungkan, neucingieng mak geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, meunan keuh gambaran ala kadar, dan geutanyoe juga akan lagèe nyan, dan kita akan bertemu nanti pada suatu ketika persis kejadian lagèe nyan. Nyan kejadian nyata kamoe peugöt. Ata nyang ka teujadi, geutanyoe tabuktikan, neukalon beugèt-gèt, neuingat keu mak, neuingat keu yah, taingat keu droe teuh. Bèk sampai lé geutanyoe rugoe dalam dunia nyoe. Dunia nyoe cit meunoe, Teungku. Ka hék tamita kaya, hana kaya-kaya. Bèk lé tamita kaya, inoe tinggai tamita bèk meutamah desya sagai. Kepada Teungku yang bertugas sebagai operator, neutulông puta siat, meunyoe ka selesai mak, tabaca doa, tameuseulaweuet, lôn lakèe idin untuk lôn balek bak rencana yang selanjutnya, doa bak ureueng droe. Terima kasih, wallahu a'lam.